Гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу заседанидин иштиракчияр, муниципальный тешкилдин советдин, сельсовет Касумкентский депутатдин собранидин заседанида 15 депутат тикай я. Иштирак ийизвай 11 кас я. Заседанидин кӀвалахун паталди кворум ава. Заседание ачух яз гьисабунал рази тир депутатривай сес гун тӀалабзава. Вири рази я, тестикьарнава. Депутатрин собранидин заседанида ачух яз гьисабзава. Къенин чи заседанидин кӀвалахда иштиракзава Сулейман-Стальский райондин муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва хуьруьн собранидин депутатри, совет старейшин ва общественностдин векилри, медицинадин, культурадин ва образованидин работникри, хуьруьн жемятдин векилри. Гьуьрметлу депутатар, къенин заседанидал алай са месэла я. Кьасумхуьруьн сельсоветдин администрацияди 219 лагьай йисан девирда авур кӀвалахдин гьакъиндай гьахъ-гьисаб. Депутатриз маса фикирар авани? ТӀалабда сес гун. Вири рази я, тестикьарнава. Гила чна заседанидин регламент тестикьарна кӀанда. Докладчикдиз 20 минут, амай рахазвайбуруз 3 минут вахт гун. Депутатриз маса фикирар авани? ТӀалабзава сес гун. Вири рази я, тестикьарнава. Заседание тухун патал председательни секретарь хкяна кӀанда. Низ гьихьтин предложенияр ава? Атанва предложение зун председателвиле ва Абдулмежидов Ферида Газимагомедовна секретарвиле хкягъун. Авани маса предложенияр? Авач. Лагьай ксар хкяна, докладчик зун я. Лодкадиз формада. Сеидхуьряй Алуьтхуьрел къвезвай дигидай цин къубу ремонт авуна, километрни 250 метрдиз. Къубуяр ремонт авуникди цин кьадар артух атана хуьруьн сергьятриз. Хуьруьн къенепатан хуьлериз ятар алахьиз башламишна. Гзаф яд хьайила чаз акуна халкьар хуьлерихъ гелкъвен тийизвайди. ТӀалабда чи агьалийривай хуьруьн къенепатан яд гузвай хуьлер вахтунда михьи авун, тахьайтӀа хуьлерилай яд алахьна алахьзава. Мумкин я кӀвалериз, куьчейриз зиянарни гун. Хуьруьн къене куьчейриз, перекрёсткриз, поливной каналрик 50 асбестни цементни турбаярни кутунва. Кьасумхуьрел 219 лагьай йисан пландик квай асфальт цунин кӀвалахарни кьилиз акъуднава. Асфальт цун вич гзаф багьа ва четин кӀвалах я. ТӀалабда халкьдивай къадир хуьн и кӀвалахдин, куьчейриз ятар ахъай тавун. Асфальт ва гьар юкъуз цаз жезвай шей туш. Хуьруьн къамат дегиш хьанва, гуьрчег жезва, михьивилер артух жезва. И кӀвалахда чаз гьамиша райондин руководствони куьмек гузва, чи хуьруьн поселенидин жемятдин патай чухсагъул лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович, квез. 28 куьчени хилхерни вегьена Кьасумхуьрел, Сеида, Кьахцугъа. Хуьруьн сергьятра са шумуд субботникар тухвана, Элуьтхуьрел, ВацӀун къерехра, сурарин сергьятра михьивилер авуна. Чаз гьа субботникар тухудай вахтунда спорт комитет, молодёжный парламентди гзаф куьмек гана, гьа инсанар кьилиз экъечӀун паталди Лас Абидиновича организоватьна гьа кӀвалахарни, гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава. ТӀалабда халкьдивай михьивилер хуьн, къайдаяр чӀур тавун, субботникра иштирак авун. Чин ва ава Касумкент сервисдин работникриз гьуьрмет авун. Гьар йисуз чна зелёный километрни тухузвайди, чна 50 ясендин къелем маса идарайризни гана. Алай йисан сифте кьиляй хуьруьн советдин администрацияди Комфортная среда программадин бинедал эцигнавай халкьди аялри ял ядай кьуд объект кьабулна. Кьасумхуьруьн советдин пулунихъ такьатралди Элуьтхуьрел Третий Интернационала тӀвар алай куьчеда аялар машгъул жедай площадка эцигна. Советдин планда кьве площадка эцигун авай, Кьахцугъа ва Элуьтхуьрел. И кӀвалах хиве кьунвай Селимов Агьмедбега Кьахцугъа ва Ражабов Женнета Элуьтхуьрел. Площадкаяр эцигунин кӀвалах кьиле тухун патал советдин патай материал къачуна агакьарнавай ва чи гуьзгуьчивилик кваз и кӀвалах Элуьтхуьрел кьилиз акъудна ва кьве объектни авунва. Кьахцугъа хуьре и кӀвалах виликдай кьилиз акъатнавач. Гьар йисуз чна Кьасумхуьрел халкьдиз важиблу суварар, мярекатар тухузва. Месела, 9 Май, Яран сувар, СтӀал Сулейманан хайи югъ ва масабур. Алатай йисуз чи районда 90 йисан юбилейдин мярекатар кьиле фена. И мярекатар тухудайла чи хуьруьн администрациядин хиве еке мажбурнамаяр авай. Чи сергьятра михьивилер тухвана, тротуарар, куьгьне муьгъ чпена. Ширер яна, светодиодный лентаяр элкъуьрна куьгьне муькуь аркайрал. Майданар безетмишна, пайдахъ баннерар элкъуьрна. 80 цӀийи светильникар эцигна хуьруьн сергьятра, майдандилай цӀийи муькуьз кьван ва майдандилай хан муькуьз кьван 50 светодиодный светильникар эцигна. Шагьбагъда муьжуьд, Къахцугъа муьжуьд, СипкӀентда 10. Хъвадай цин магистраль яргъивал 46 километр я. Тестикьарнавай графикдалди бинедаллаз дезинфекция ийизвай источникар ва яд физвай турбаяр, турбаяр куьгьне я, износ хьана 80%. 1 километрдилай виниз турбаяр дегишарна ПМК, Шагьбагъ, ДатӀунар, Аликент участокра. И кӀвалахда чаз ДатӀунрикай къвезвай ана источник яд тӀимил хьайи вахтунда гьана каналар михьирна, деринар авуна, и кӀвалахда еке куьмек гана чаз областдин руководитель Шерифов Фикрет Владимировича. Чи патардай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къубура ремонт авурдалай кьулухъди чи источникризни ятар гьабур хтана. Инал куь фикирдиз гъайи кӀвалахар чи хуьруьн администрациядин коллективди кьилиз акъудна. Амма поселенидин хуьруьн сергьятар лап еке я. Райондин центрдиз патахъай гьар юкъуз лап гзаф инсанар ва машинар къвезва. Халкьдин кьадар са бязи районрин халкьдиз барабар я. Гьадаз килигна чи кӀвалахда са кьадар кимивилерни амазма. Хуьруьн поселенидин вичин официальный сайт галаз зайиф кӀвалахзава. Халкьдин куьчейриз кьилел кас алачиз ахъайзавай маларин аявал хьанвач. Хуьруьн сергьятда авай бесхозное имущество, трансформаторар, куьгьне муьгъ ва маса объектар учётдиз къачузнин рекьяй зайиф я. Административный нарушенияр ийизвай инсанрин протоколар кхьин. Алай йисуз чун чилелмиш жеда кӀвалахда хьайи ва авай кимивилерни арадай акъудиз. ТӀалабда чи халкьдивай михьивилер, къайдаяр талукь жуьреда кьилиз акъудун, хъвадай яд кӀаняд ишлемиш авун, дигидай яд гузвай къубуяр михьи авун, мал-къара иесуздаказ куьчейриз ахъай тавун. Ну, 20 лагьай йисуз чна ийизвай чкадин налогар кӀватӀун рекьяй кӀвалах активизировать ийида, хуьруьн куьчейриз хилхем ва токдин симер, столбияр акӀурун, трансформаторар эцигун, поселенидин хуьре хъвадай ва дигидай церин месэлаяр кьилиз акъудун. Чухсагъул, гьуьрметлу жемят, заседаниеда иштирак авур, чун алахъда чи везифаяр хъсан кьилиз акъудун. Еке кӀвалах авуна районда, куьчеярни хъсан шикилламиш хьанва, гзаф паркар, паркара памятникар, обелискар эцигунал чун гзаф шад я, квез чухсагъул, куьне еке кӀвалах авунва, чаз чизва. И са зун яшамиш жезвай куьче Султан Гамида куьче я. Ам и патани асфальтировать авунва, а и патахъай, и парк галай патани асфальтировать авунва. Заз чизва, ам яргъи куьче я, куь такьатарни бес тежезвайди чизва. Ну, чаз хьанатӀа, квевай алакьиз хьанатӀа, и йисуз хотя бы гьам кутуна кӀанзавай чаз гьа куьче. Хъсанзавач гьа куьче лап. Гьа и Кьасумхуьрел заз чиз ахьтин куьче алай туш, ам патахъдиз дуьз атанвай куьче туш, са фадлай авай куьче я гьам. Ну, гьа куьче арадал сакӀани къвезвач, вучиз ятӀани, пуд йис чун физ хквенизва, гзаф ихьтин гьаларни атанва, почему-то обещано, 3 года ждут, но мы 3 года уже подождали. Может быть, 20 лагьай йисуз куьне кутунайтӀа кӀанзавай чаз. Документация чна гьазурнайтӀа, ам чун, ана зелёнкаяр гьабур авачиз чага ам ийиз хьаначир, рахадайла чна второй этапда икӀ ам ийида. Ну, чна меслятар хъийида, Аллагьди гайитӀа, килиг, сега райондин такьатриз килигна, ам ийида. Мад авани вопросар? Гаф гузва Темирханов Саид Мусинович, замглавы. Перед всеми сельскими поселениями, Кьасумхуьруьн сельский поселениедин вилик са шумуд вопрос авайди я, так называемые первоочередные задачи по исполнению полномочий сельского поселения в соответствии с перечнем вопросов социально-экономического развития сельского поселения. Сад лагьай вопрос — это вопрос поступления собственных налогов, увеличения налоговой базы сельского поселения. Инал глава сельского поселения подробная информация по налогам гана, за коротко лугьуда, сводная информация. За истекший 19-й год выполнение установленных плановых назначений составило 127%. И, значит, необходимо отметить, что по отношению к 17-му году, чизва хьи, райондин виликни эцигнавай тир ахьтин задача нарастить по отношению к 17-му году за 2 года не менее чем на 25% поступления собственных доходов. И по сумме сельских поселений этот показатель составил 31%. В 19-м году собрано больше на 31%, чем в 17-м году. Ну и на невыполненный вопрос, лагьана хьайитӀа, земельный налог в полном объёме кӀватӀиз хьанвач. Тем не менее, резервы определённые есть, задолженности, за кем числится администрация сельского поселения, знает, и кӀвалах в 20-м году необходимо продолжить. Ещё один вопрос важный, стоящий перед сельским поселением, это ликвидация задолженности по имущественным налогам. На начало прошлого года, значит, в сельском поселении более 14 миллионов рублей была задолженность по имущественным налогам, в том числе по налогу на имущество 2 миллиона 300 тысяч рублей, по земельному налогу 1 600 000 и по транспортному налогу 10 миллионов рублей. В течение года сельским поселением вместе с отделом экономики администрации муниципального района определённая работа была проведена, в том числе, значит, были проведены встречи с работниками бюджетных учреждений, находящихся на территории района, центральной больницы, школ, садов, других учреждений. По итогам года задолженность была сокращена по налогу на имущество на 58%, по земельному на 54%, по транспортному налогу на 37%. Тем не менее, вы знаете, в декабре 19-го года идёт уже начисление за очередной год, и, значит, задолженность у нас на конец года вновь выросла. Она составила по налогу на имущество почти 3 миллиона рублей, по земельному налогу 1 700 000 и по транспортному налогу более 11 миллионов. Ну, в декабре, январе этого года, опять же, определённая работа с сельским поселением проведена, но тем не менее на сегодняшний день задолженность в общей сумме более 13,5 миллионов остаётся. Эту работу в текущем году вместе с администрацией муниципального района, с руководителями бюджетных учреждений, в которых работают, значит, должники, необходимо усилить. Следующий вопрос — это, значит, актуализация земельных участков и объектов капитального строительства. Все объекты, находящиеся на территории сельского поселения, должны иметь правоустанавливающие документы как на землю, так и на сами объекты капитального строительства. Здесь определённые резервы также есть. Не до конца, значит, к сожалению, эта работа проведена по сельскому поселению. В целом на сегодняшний день только 56% земельных участков на территории поселения имеют правоустанавливающий документ и 50% объекты капитального строительства. Но фронт работы здесь достаточно большой, поэтому, опять же, администрации сельского поселения надо эту работу усилить. По неформальной занятости при плане 165, значит, работа определённая была проведена, все, ну, план был выполнен. По вопросу малого предпринимательства, вы знаете, в муниципальном районе, в том числе в сельском поселении Касумкентский, проводится инвентаризация объектов коммерции. На территории сельсовета Касумкентский было охвачено проверкой 328 объектов. В настоящий момент на все эти объекты заведены отдельные папки, куда заносится вся информация, связанная с данными объектами. Из 328 объектов, значит, в настоящий момент выявлено, что 112 объектов только представили свидетельство о постановке на налоговый учёт. Это 34%. То есть только треть объектов стоят на налоговом учёте. Только 62 объекта, около 20%, имеют документы на право собственности по земельному участку. И 42 объекта, это около 13%, имеют документ на право собственности на объект недвижимости. В этой части администрация района вместе с сельским поселением Также работа проводится в настоящий момент по всем объектам, по которым отсутствуют правоустанавливающие документы на земельный участок, объекты капитального строительства, направлена информация для принятия мер, значит, управления земельных и имущественных отношений, отдел архитектуры и строительства и главе сельского поселения. В том числе по вопросу установки адресных характеристик. В результате инвентаризации выявлено, что у значительного количества объектов коммерческих отсутствуют аншлаги. По вопросу похозяйственного учёта, в сельском поселении 54 книги похозяйственного учёта, перезакладка произведена в 13 книгах. То есть эту работу также необходимо усилить. Муниципальные услуги, количество оказанных услуг за 2019 год составляет 742 услуги. Кроме того, среди задач, которые стояли перед сельскими поселениями, это, значит, вопросы, связанные с реализацией муниципальных и государственных программ на территории сельского поселения. Вы знаете, что, значит, помимо собственных доходов, дотаций в бюджет сельского поселения для решения стоящих перед поселением вопросов социально-экономического развития администрациям сельских поселений необходимо активизировать работу по участию в государственных муниципальных программах. В части муниципальных государственных программ, значит, в истекшем году по программе развития дорожного хозяйства на территории муниципального района был проведён капитальный ремонт улицы Ленина. Общая стоимость работ составила 6 миллионов 108 тысяч рублей, в том числе субсидии с республиканского бюджета 5 миллионов 761 тысяча рублей. Кроме того, за счёт средств дорожного фонда муниципального района были асфальтированы улицы Джафарова, Султангамида, Гаджиева, 1 Мая, Чернышевского, Маяковского, Эмина на сумму более 16 миллионов рублей. Ремонт улицы Аминова, а также ремонт участка улицы Аминова, Совхозная. Кроме того, вы знаете, по программе повышения средств безопасности на территории сельского поселения Касумкентский завершается строительство школы в селении Аликент, а также по программе «Комплексное развитие сельских территорий» на 2020 год включено строительство сетей водоснабжения на территории сельского поселения село Касумкент стоимостью более 200 миллионов рублей. По информации наших структурных подразделений, в части земельного контроля в 2019 году было, значит, проведено шесть проверок. В части регистрации прав собственности на кладбище в сельском поселении, регистрация прав на земельные участки по 10 земельным участкам есть правоустанавливающие документы. Непосредственно, значит, по регистрации прав на объекты культуры. На один объект культуры имеется регистрация права на земельный участок и регистрация права на объект недвижимости. По религиозным объектам, по мечетям, на три мечети есть правоустанавливающие документы на земельный участок, правоустанавливающие объекты на само здание пока, значит, ни по одному объекту не получены. Вы знаете, что в 2019 году по всем сельским поселениям мы проводили работу в целях увеличения налогооблагаемой базы по составлению списка арендаторов, в том числе для оценки эффективности использования земельных участков, полноты уплаты платежей и заключения дополнительных соглашений. К сожалению, по сельсовету Касумкентскому эта работа до конца не доведена. Ну, я надеюсь, в 20-м году совместно с отделом экономики, администрацией муниципального района эту работу мы доведём до конца. Кроме того, значит, не до конца доведена работа по составлению, значит, инвентаризации земельных участков, находящихся под нежилыми помещениями. Вся эта работа также важна, так как напрямую от этой работы зависит увеличение доходов муниципального бюджета сельского поселения по имущественным налогам. В части генплана, генплан у администрации сельского поселения есть, правила землепользования, землеустройства также есть. На объекты культурного наследия регистрация права собственности составляет 70%. В части вопросов, касающихся защиты населения и пожарной безопасности, ну, значит, на территории сельского поселения в Касумкенте, Саидкенте, Кахцуге три мечети, количество громкоговорителей составляет семь единиц. К сожалению, сирен для оповещения населения ни по одному сельскому поселению, значит, селу, входящему в сельское поселение, нет. Пожарные водоёмы в Касумкенте четыре водоёма, в Саидкенте, Кахцуге также, значит, водоёмы отсутствуют. В части количества административных протоколов здесь информация была. За истекший год по данным административной комиссии представлено 15 протоколов. По мониторингу официального сайта, по информации МБУ «Информационное агентство», средний балл составил 1,8%. Здесь глава сельского поселения сам тоже отметил, что, значит, недостаточно в этом направлении работа проводится. Ну и по количеству обращений также главой сельского поселения информация была представлена за истекший год. Значит, по данным администрации муниципального района, общего отдела, 60 обращений было от граждан. Части исполнения бюджета, значит, в истекшем году дотации сельского поселения составили 10 миллионов 442 тысячи рублей. Исполнение по собственным доходам 7 миллионов 742 тысячи рублей. Итого, значит, доходная часть бюджета составила 18 миллионов 183 тысячи рублей. Норматив на содержание аппарата сельского поселения был установлен 24,6%. Фактическое исполнение составило 25,9. Ну, администрация сельского поселения на 232 тысячи превысила норматив содержания аппарата. Также этому моменту прошу в текущем 20-м году, значит, на этот момент обратить внимание, расходы на аппарат должны осуществлять в пределах установленного норматива. И по, значит, данным Управления культуры муниципального района, на территории сельского поселения находятся три объекта культуры. Это Центр традиционной культуры, ну, информация, значит, документы на здание, на земельный участок имеются, отопление, значит, имеется. По участию в мероприятиях районного уровня, значит, управление культуры оценивает на 5 баллов. По двум другим объектам культуры, это Саидкентский, здание требует капитального ремонта, документы на объект имеются. Ну, значит, есть проблемы с газом и оценено участие работников Саидкентского сельского клуба в мероприятиях на 3 балла. Ну и такая же ситуация по Кахцугскому сельскому клубу. И по вопросам, касающимся также исполнения, значит, полномочий сельского поселения, по ФИАС «Игит ЖКХ» информация занесена на 96%. В целом по сельскому поселению установлены аншлаги 80% зданий. Кроме того, не разработано на 1 января 2020 года проекты зоны санитарной охраны. Ну, как я здесь сказал, генпланы имеются. И организация сбора платежей за вывоз мусора по данным отдела архитектуры, строительства, ЖКХ составляет 43%. Гьуьрметлу президиум, депутатар, гьуьрметлу иштиракчияр къенин заседанидин. Ну, чна яб гана отчётдиз главадин администрации сельского поселения сельсовет Касумкентский. Ну, чаз хабар авайвал, Касумкентский поселение районда санни чӀехи поселенийрикай я, площадь населения хьайитӀани, эцигун рекьяй хьайитӀани, ина гзаф я амай поселенийрилай. Гьаниз килигна, абуру чпин кӀвалах, чпин вилик квай мажбурнаваяр кьилиз акъудзава чи федеральный закондин бинедаллаз, уставдин бинедаллаз кьадайвал. ЛагьайтӀа жеда чи рекьяй, эцигунин рекьяй гзаф внимание гузва исятда чна вопросдиз. Эхиримжи йисара эцигунар физва поселениеда, территориядал игитдаказ вилик физва, иер жезва поселение, гьакӀ хьайила, лугьуз кӀанзава гьа рекьяй физвай эцигунар дуьз вичин закондихъ галаз кьадайвал алукӀна хьиз, гьа инсанриз лагьана кӀанда, дуьз вичин правилайрихъ галаз землепользования, застройки, генеральный пландихъ галаз. Абур чи контрольдик квазва, жезва гьахьтин моментар, чаз таквазва маса ихьтин яргъал тир центрдилай эцигзава, кӀвалер хьайитӀани, коммерческий объектар хьайитӀани, ахпа эцигна куьтягьайла къвезва абуруз правоустанавливающий документар ийиз. ГьакӀ дуьз къведач. Закондин бинедаллаз аваз чил къачуна са кӀвал эцигиз хьайитӀани, коммерческий объект эцигиз хьайитӀани, абур атана чпи проектный документация гьазурна хьиз, гьам советдал алукӀна, архитектурадал алукӀна хьиз, авун кӀанзава ийизвай вопросар. ТахьайтӀа объект эцигна куьтягьайла кӀвал жез документар ийиз, ам уже дуьз къвезвач вопрос. Разрешение эцигиз гатӀундалди къачун кӀанзава. Вичи кьадайвал пландихъ галаз, генеральный пландихъ галаз, правила землепользованиядихъ галаз. Генеральный план поселения 12-й годдиз, 2012 годдиз утверждённый решением собрания, правила землепользования утвердитьна 2016 годдиз. Аваз гьахьтин, амма дегишвилерни тун кӀанзава генпланда, вучиз лагьайтӀа исятда эцигунарни эхиримжи йисара чи вилик физва, еке объектар арадал къвезва, гьакӀ хьайила гьахьтин необходимость авазва гьана дегишвилер твада. Маса абурни абуру мажбурнаваяр вилик эцигна авазва гзаф жилищно-коммунальный хозяйстводин рекьяй. Гзаф къвезва абуруз жалобаяр халкьдикай, цин патахъай, рекьерин, муькуь газ хьуй, электрификация, чаз хабар авазва гзаф тирди. Ну, гьар са жалобадиз вичин вахтунда жаваб гана кӀанда, гьар са инсандин обращение дуьз жаваб гана хьиз. Чи обращенияр чаз къвезвай райондиз, агьалийрилай. Абур по подведомственности чна ракъурзава поселениедин администрациядиз, гьабурузни тӀалабда вахтунда жавабар гун, тахьайтӀа чаз атай жалоба, чаз атай поручение, абур гуьгъуьна амукьзава, Нариман Сулейманович, патахъай чаз замечанияр къвез гзаф, гьакӀ хьайила гьа вопросдизни са кӀус внимание гун тӀалабзава. Муькуь адресообразующий объектрал чпи, гьар са адресообразующий объектрал хьана кӀанда адрес. Чпи номер, наименование, вири инал Саид Мусинович лагьайвал, абур хьана кӀанда федеральный информационный адресный системада, исятда федеральный закон тӀалабунар я абур. Гьанизни уже ответственный специалистар тӀалабда абур вири чи актуализировать хьиз, стопроцентно жедайвал. Муькуь цӀи чаз хабар ава, перепись населения жеда, аваз гьахьтин тӀалабун, вири информация, вири наименование улиц, адреса домов, нумерация домов заноситьна кӀанзава цӀийи система я ам, OpenStreetMap лугьуда. Кьасумхуьре гьа кӀвалах авунва, ну, ЦӀийи хуьре, ахпа Сийида амазма са бязи куьчеяр, гьабурузни кӀваларай гуьгъуьна кӀанда, номерар эцигна кӀанда. Маса твёрдый коммунальный отходрин патахъай, амани чӀехи проблема я, особенно выходной, праздничный йикъариз гьахьтин несанкционированный свалкаяр арадал къвезва, гьабур вахтунда лагьайла вилик пад кьазва, ну, Гъалиб Эдамович хабар гузвайди гьихьтин ам хьайитӀани, чухсагъул вичизни. Гьахьтин сотрудничество авазва. Генани агалкьунар хьурай заз, глава поселения Бабаев Далгат Султанович кьиле аваз, коллективди чпи кӀвалах санлай къачурла, дуьз кьилиз акъудзава. Сагърай. Переписдин вопросдин патахъай чна Сийида, Кьасумхуьрел вири куьтягьнавайди, и ЦӀийи хуьре са тӀимил кьван чкайра чаз ана. Ну, дакӀар чна кӀвалах гур. Ну, са бязи кӀвалер, ну, абур са чи жилаяр ятӀа, можно жилаяр, абур куьне фикир це гьа кӀвалахдиз. Чаз ихьтин проблемаяр ава, сельхоззначениедин чилер ала, чкайра чига, куьчериз кӀваларни гуз хьанвач, янаванерарни. ГьакӀ чна исятда башламишна кӀвалар гуз, кӀвалар гана чна абурни предписание тавуна чна. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу иштиракчияр, депутатар Кьасумхуьруьн сельский поселениедин, ина лагьайвал, сельский поселениедин кӀвалахдин отчётдиз чна яб гана, ина лагьайтӀа, докладчикри, в принципе, подробно отчёт чи рекьерани лагьана, особенно Саид Мусиновича вири цифраяр, вири озвучивать авуна, но ятӀани за са кьве вопрос лугьузва акъваз хъийида. Сельский поселениеди Чаз авазва чилер, вирида куьтягьдихъ чил гьахьна, ибурукай 4500, почти 4600 гектар язва сельскохозяйственный чилер, 630 гектар хуьруьн чилер, промышленный чилер 157 гектар, гослесфонд 717 и водный фонд 290 гектар чил. Чилерин анихъ лагьайтӀа, чи земли населённого пункта артух хьайиди я, генпланрин гьакъиндаллаз килигна Касумкентский сельский поселениедин сергьятар чкадиз хкайла. Яни инал виликдай ганвай автострадихъ ани хъфизвай чилер вири акъатна земли населённого пунктариз. Са ина заз сразу заз лугьуз кӀанзава, генпланар утверждать хьанватӀани 7-8 йисан вилик, чи границаяр эцигнавайди только язва са сельский поселение Касумкентдиз, Саид хуьруьн, Кьасумхуьруьн сельский поселениедин границаяр эцигнавач. И кӀвалах алай йисуз куьтягьна кӀанда, куьтягьнайтӀа хъсан тир. Сельский поселениедай чна алатай йисуз по взаимодействию чи сельский поселениедихъ галаз таргарин чилер инсанриз арендадиз аниз гудайла чна чихъ галаз чна тухузвайди я кӀвалах, специалистар абур бес кьадар авачиз куьниз килигна. И кӀвалахдай чна чаз сельский поселениедин счётдиз чаз атай доходрикай 82415 агъзур пул перечислятьна, муьжуьд участок арендадиз гана. Разграничениедай сельский поселениедиз гахкана 6424 гектар чил, ибурукай чаз исятда авай информацияда регистрация хьанва 5400 гектар чил. Яни чаз регистрация тахьанвай, собственность чна передача авунвай чилер амазма, и кӀвалахдизни тӀалабда внимание гун хьун. 2017 лагьай йисуз сельский поселениедин адресдиз чилерин вопросар атанва 39 арза. Ибуруз виридаз устно жавабар гайибуруз устно, письменный жавабар гайибуруз жавабар гана. Книга учёт имеющих трёхугольные детей 2017 лагьай йисалай цӀийи формада тухузва, иниз атанва 17 арза, и учётдал гьабур вири акъвазарна 17 кас. И чилерин ибур язва под строительство, чпиз кӀвалериз чилер кӀанзавай многодетный хизанар. Ибурун патахъ лугьуз кӀанзава, уже кьве йисалай гзаф я чаз Къумбурдин участок переводна хьана земли населённых пунктариз, чакай гьа кӀвалах исятда кьилиз акъудиз хьанвач, гьана фонд создаватьдайвал, гьа чка разбивка авуна, гьаник цӀийи хуьр, цӀийи посёлок кутадайвал, чи договорённостар и мукьва вахтарани хьайи тир, чаз, наверно, и неделяда чна аниз общий комиссионный выезд хьана, гьа кӀвалахдал точка эцигнайтӀа, хъсан жедай, вучиз лагьайтӀа къвезвай арзаяр я, закондин бинедаллаз, чна арзайриз чна не только жаваб, но арзаяр кьилизни акъудна, гьабуруз положительный решенияни кьабулна кӀанзава. Ина тухвай муниципальный земельный контрольдай Саид Мусинович лагьана, гьадалай гъейри чаз, чна выявлятьна сельхозчилерин, анра авазва муьжуьд случай, чилер дуьз использовать ийизвай, подстанции техобслуживания, мойки, площадки реализации хозяйственных строительных материалов без изменения категории. То есть чилин сельхозчилер я, чаз авазва гьахьтин случай, гьабуру категорияр дегишар туна, гьа Саидухъ фидайла, гьанра базаяр абур эцигна кӀвалахзавайбур. И кӀвалахдизни чна гъиле кьада, чна совместно сельским поселениедихъ галаз кӀвалах. Объектрин патахъай лагьайтӀа, гьабурни ина лагьана, чи фейи, мада неделяда фейи антитеррористический комиссиядани хьайиди вопросар мечетрин патахъай гьанлай гатӀуниз кӀанзава, чилерин документар авазва, но объектриз авач, комиссияди решение кьабулнавайди 20 лагьай мартдалди и объектриз, мечетриз, про восстанавливающий документар кьун патал. Ибур гьа мад за тикрар ийизва, и документар собственно жезвай тирбур сельский поселениедин объектар. Культурно-наследственный объектар, мад за са инал рехне лагьанай ихтилатан шлакрин, исятда законри требовать чна чаз 10 ден, 11 кладбище авайди я сельский поселениедиз, регистрация авунвай, документар къачунва, гьа кладбище авани кӀанзава аншлагар. Чаз ина авайди аншлаг только чаз и са муькуьз я, муькуь кладбищера авач, гьаниз гьазурнава, заз чидач, куьне решение кьабулна, наверное, абуруз номерар гудани, 1, 2 или гьикӀ гудатӀа, кладбищера кхьенва, хьанва кӀанзава таблица. Им куь патахъай тӀалабзава за сельский администрациядай, сельский администрациядин кьиливай, и мукьвал вахтара техплан авуна куьтягьун, заз чиз, вроде чи фин неделяда ихтилат хьайиди я, кӀвалах ийиз гатӀунва, но гьам направитьнава, заз информация авач, июлдин вацра чна чил формироватьна сельский поселениедин вахтара, чил куьне регистрация авунва, но тӀалабзава гьам муькуьз, аниз ремонтный кӀвалахар абур авун паталди кӀанда восстанавливающий документ. А кӀвалахни куьтягьун. А так сельский поселениедихъ галаз чи алакъа авазва, кӀвалахзавайди я. Абурухъ галаз гила кӀвалахиз акьван гзаф четин жезва, чи структураяр патавайла физ хквез, герек вопрос, гьабурун представителар чна къведа, чун гьаник фида, и постоянное взаимодействие авайди я, и гьакӀ продолжать жеда. Генани амай тӀугар жеда чна, и йисуз жезмай кьван вири кьуд чахъ галаз связан. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу депутатар, иштиракчияр, къе чи отчёт я сельский поселениедин. Инал Далгат Султангьамидовича лагьай ихтилатар вири чи Кахцугрин хуьруьн патахъай авунвайбур я, куьмек ганвайбур я. И площадка патахъай лагьайтӀа, ам авунмазди сразу материал гайиди я, 40 000 манат пул гана, гъана материал, гьам са тӀимил чун задержка хьана, исятда погодаяр, са тӀимил жив аваз, мурк аваз, амани вири гьазурна, туькӀуьрна куьтягьнава, и март вацра чна гьам кьилиз акъудна, аялриз къугъвадайвал гуда. Ахпа амма и 19 лагьай йисуз хуьре хьайи дегишвилер чи ана, гатуз гар, хар къванай лап еке масалар хьаначтӀани, са бязи зиянар хьанай хуьруьнбуруз, рекьериз. Ахпа ана зенг авунмазди са Далгат Султангьамидовича чи специалистар авун галаз атана чкадал куьчейрихъ, жемятрихъ галаз, амана иштирак хьана, вуч зарар гана, ну, куьчейра уже машинар хъфидайвал авачир, жемятдиз лап четинзава. Ам авуна сразу гравийни гана, рекьер вири туькӀуьр хъувуна, са яш хьанвай бабушка авай патак кас гвачир, вичин абур аялар, абур вири патал алайбур тир. Сразу адаз шиферни гана, сельсоветдин работникарни ракъурна, адан гзаф чухсагъул, гьамиша акурла лугьузвайди я, къавал эцигна авуна, ида еке куьмек гана. Ахпа мад чи ана куьчеяр абурни вири туькӀуьрна, гьа арада и экверин линия столбаяр кваз юкъуд хьанва. А столбаяр атана электрикри гена ам хъувуна, а юкъуд хьайи столбаяр алама, са шумуд сеферда зун фена ана подстанциядиз. А вини ана цӀигай цӀийи трансформатордал алай са куьче почти 20-25 кӀвал куьвехъ хъувуна, абур гьа патал алай трансформатордал. А хуьруьнбуру са тӀимил жаловаться, гила чпиз экв тӀимил ава, а трансформатор население самбар хьана, гьама вини адал хъивегь хъувун паталди. А къе хъийида, пака хъийида лугьуз, ну, гьелелиг кьилиз акъатнавач, гила и алай йисуз амукьнатӀани пис тушир. И чи цӀийи, и патаз акъуднавай хуьруьзни пуд куьчеда чна гравийни туна, ана садрани тунвай тушир, лап амзавай, фадлай чӀурузвай куьчеяр тир, абурун гравий туна чна куьтягьна кьилиз акъудна. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович, цӀийи газельни гана хуьруьз, чи школадиз. Гила муькуь автобус физвай тир, гила передокар абур кваз. Идаз тӀимил гила чаз гьа куьче са тӀимил гравийр вегьена, гьадаз гила цӀийи ама лекьвейр абур авайла артух ам жезвач, гьам кьилиз акъудиз кӀанзава. Заз лугьуз кӀанзава директор школадин чухсагъул, ада рехъ мешать ийиз акъудна, даже вичин участокдикайни ахъайна, сеткаг ахчуна, бес лагьана, хуьруьз аялар тухузвай ам лагьана, чилиз килигна жедач лагьана, гьадан вичин чил ахъайна ама. Гила мад и хуьруьн абурун тӀалабун ва и газдин патахъай. Хуьре гила яш хьанвай инсанар самбар ава, патав гила жегьилар гвач, ам гвач, тамак, арас хъийиз жезвач, абурувай гукьварна цӀай хъийиз жезвач, акур-акур лугьузва, цӀи кьван газ къведайди ятӀа, гьикӀ жедайди ятӀа, вуч жедайди ятӀа, тӀалабун тир, гьам гила жемятдин хотя бы цӀи хьайитӀани, гьикӀ жедатӀа са жуьреда вилик кутунайтӀа. Мад ви чан сагъ хьуй, ви буйругъдалди, эхиримжи са вацра къене пуд-кьуд сеферда Далгат Далгамидович хуьруьз атана. И хъвадай цин патахъай, исятда лап четин месэла ава, гила живер авач, марфар авач, исара чи чаз ахьтин цин патахъай проблема авай тушир, виридаз яд бес жезвай тир мегьлейра. Ахпа гила хъвадай яд бес жезвач, ина физ, ана физ, гила кӀвалеризни тухванвай тир, гьа кӀвалериз тухвай ятарни атанва, ёмкостдихъ галай абурни гилана, гила ви буйругъдалди са кӀус са кӀвалах вилик кутунайтӀа хъсан тир. Мад заз лугьуз кӀан, и чи цӀийиз эцигнавай кӀвалерин вопросни, гьам жемятди ам ийизва. Фадлай кӀвалер эцигна уже 20-30 йис я, сельхоз назначение алай лугьуз, гьабуруз, абурувай жемятдивай са кӀани документар жезвач. Гьа кӀвалах кьванни, цӀи кьванни куьтягьнайтӀа жемятдиз тӀимил регьят жеда. Мад халкь рази я, герек атай вопрос хьайитӀа, материал затӀ мад кьван хьайитӀа садрани мад чи контактда гьамиша зун къвезва, Далгат Султангьамидовичаз эвел мад вуч къвезвайди я халкьдихъ галаз, ни мукьварални атана школада муаллимрихъ галаз ам хьана, прям гьа хуьруьн чешнедал фена, вуч килигна специалистарни галаз, вуч кӀанзаватӀа, гьикӀ кӀанзаватӀа, гила дополнительно масабурухъ кидай ам аватӀани, жемятрихъ галазни кимерал авурал, вичин ам встречаяр тухуз кьилиз акъудзава. ГьакӀ хьайила чаз ахьтин лугьудай ам авач, гила къведай и 20-й годдизни ама кӀам кими кӀвалахар чаз хуьре кьиле хутахда. Жемятни рази я, и чунни. Ассаламу алейкум. Электро жемятди хкянава закӀа, ахпа мазни вири агъсакъалар кӀватӀ хьана хьизди, гьабуру яш хьанвайбурукай хкянава, чӀехиди я зун. Зи хивез вегьенва Алидхуьруьн сурар вопросарни. Ва гьакӀ амай кӀвалахрини контроль тухун патахъай. Инал ада лагьайвал, халкьдин наразивилер аваз акурди, рахазваз акурди, сурариз кӀватӀнавай пулар патахъай, муькуь абур патахъай мугьуз акурди, кӀватӀ хьана хьизди, зун дин кьабулнавай инсан яз акурди, абур лагьана хьи, бес икӀ ихьтин кӀвалах ава лагьана, икӀ абур вегьезва чна вал лагьана. Зани хиве кьуна. Гила заз лугьуз кӀанзава хьи, сифтени-сифте, абурукай рахана хьана хьайитӀа, хуьруькай рахана хьана хьайитӀа, фена килигна ахтармишай вадеда, 60 лет Победы куьчеда, действительно, гъана гравий вегьена хьизди рехъ туькӀуьрна. Фена килигна чун. Ани Алидхуьруьн жемятди адаз гила мукьув лагьана лугьузвайбур я ман, пӀирер тарарилай винелди авай чкада гьанани гравий вегьена хьизди гьа куьчени туькӀуьрнава. Рамазанов куьче лугьузвай куьче гьа куьчени туькӀуьрнава. И аниз эквер патлани цӀийи линия гъанва гьа 60 лет Победы куьчеда, и эквер вопросни, ну, акӀ идалай вилик хьиз ахьтин вопрос амач, гьикӀ ятӀани авайдалай ачух хьана. Ахпа мазди и сурари абурукай вопросрикай рахана хьана хьайитӀа, Алидхуьруьн жемятди ада фикирдиз гъизвайди я, вири рахазва, бес пул кӀватӀнава, жемятда пул гьина аватӀа чаз чизвач лагьана. Ахпа мазди килигна, вири авуна, вири кхьена, вири дуьздиз акъудна хьизди, им вири кхьена авазва, къвез кӀвалин чараризни килигзава, вири халкьдивай кӀватӀнава, 119 850 манат кӀватӀнава. И коротко гила за квез сразу лугьузва, 54100 манат, 80 манатар, плиткаяр къачуна гъана, Алидхуьруьн жемятдиз чир жедайвал, цӀийиз сурарихъ, цӀийиз акал кьунвай чилин цумурихъ пипӀе эвичӀна штабелдиз янава, 530 плитка хьанава, 120 плитка хкана гьа исятда исламишзавай сурарин къене гьана исламишиз хьанава. Им за квез лугьузва, 51100 хьанава. 60 агъзур манат кубикар гъидайла хьана, гвазва Расулов, Ахмедов Расулов. Касди лугьузва, къени зун гьадан патав фенвайди я, эхь, зав 60 агъзур манат пул гвазва, за кубикар заказ гана гъизва лагьана. И 3150 манат, 12 лопаткани къачуна хьизди, лопаткаярни чкайра алазва, гьабурни гьанал чкадал жеда. Заз гьа гафуна лугьуз кӀанзава, вири пул ина авазва. Гила и йикъара Абрикани, гьам гьа къуншидал алай кас я, гьабуру цӀийи кӀвале таганвай ксар ава лугьуз кӀватӀ хъувунва пул. Алидхуьруьн жемят гъавурда жедайвал. Гьа пулун данныяр зал гьакьнавач, кӀватӀнава пул. Алам гьам кӀватӀнавайди я, анал сурариз кьве патай гъанва, пару янава, халкьди чухсагъул лугьузва, кьве патани жи пару янава, чкадал алазва. Ахпа гьа халкьди чпи лагьана, чна са тӀимил кӀватӀ хъийида лагьана, жечни лагьана, са кӀус кӀватӀ анихъ хъия хъувуртӀа лагьана, аялар физвай чка ава лагьана, кӀев хьайитӀа хъсан я. Разивал чпи авуна хьизди кӀватӀ хъувунва пул, гьа пулунин списокарни хкведайди гьа иниз. И ингье ада Далгат Султангьамидовича хиве кьунва, за гьа чка хъийида лагьана. Гьада заместителдини лагьанва, за чна атана гьа кӀвалахарни хъийида лагьанва. Ингье Фазил стхадини лагьанва, ийида чна лагьанва. Ахпа мазди кӀвалах ийизни гзаф регьятзава, Фазил стхадин патав фейитӀани, гьа патав фейитӀани, гьи патахъай фейитӀани, къвезва захъ галаз прямо гьа чкайрал, къалурзава, килигзава, ийизва. Гьеле гьабур хиве кьунвай кӀвалахар ава, генани Алидхуьруьн жемятдиз авурла аквада, генани гьа сурун къеняй юкьвай тӀунал авай рехъ авайди цӀийи сурариз физвай, эхь, чун гьамизни килигда лугьузва, вири ийида лугьузва, вири пулни чкадал алазва, вири кӀвалахар хъсанзава. А школа эцигун патахъайни халкьди гьанал чун фена, фейила, килигиз, площадкадизни килигна, площадкани гьана авазва, чухсагъул лугьузва, эхь, гьанал магьледа эцигна Интернационал куьчеда площадкани эцигнава аялриз. Ма школа патахъай вирида лугьузва, гьикӀ ятӀани, Нариман Шамсудинович, куь девирда хьанвай кӀвалах лугьузва, чухсагъул лугьузва, хьанвай школа лугьузва. Чаз сагърай куь виридан. КӀвалахар гьакӀ я. И Алидхуьруьн жемятдини са фикирни тавурай хьи, кӀватӀай пул иниз-аниз физва лагьана, зав гумазма кӀватӀай пулуникай са 6000 манат пул, гьабурни, гьа лопатка икӀ ам авуна, хци авуна, лопаткадиз вуч ятӀа авуна, муькуьда авуна лагьана, вири контролировать ийиз, лишь бы чи халкьди ам хъсан жедайвал ийизвайди, са кепекни санихъни ийизвай туш. Суз захмадин вуч. Салам алейкум. Ну, Далгата лугьузвайвал, за кӀвалахзавайди я, за кӀвалахзавай церидайди я. Харун цин патахъай халкьарин жалобайриз постоянно советдиз физ хквез. И чи водоканал чӀуризвай тир лап, лап ада советский девирдилай кьулухъ. Так вот, хьана Далгата куьмекар гана гзаф. Къейд-къейддай кӀвалахар аламазма. Вуни Киров каналдилай агъуз лап агъа чи хуьруьн кьилихъ кьван авуна, аламай са кьван давамар хъийида чи хозяйстводиз хвейитӀани. Дигидай цин патахъай гьа яд гуз тийиз халкьари, ам ийизвай, булахра яд гузвай, сад-садаз мешать ийизвай, хъваз жезвач кьван яд. Ахпа насосар хкана зи, насосризни сразу моментально хкана насосни эцигайди я. Шлангар патахъай са вопрос авачиз куьмекар гузва постоянно. ЦӀи тахьайтӀа, ну, цӀи тахьайтӀа са вад-ругуд куьче дворы ава, ну. И ахпа дальнейший хьана кӀанзава заз ихьтин гужун хуьре чна са инсан я. Мана Самед бай чи ана тротуарар авуна чна чи адалди. Чухсагъул лагьана. Хьана чаз лугьузва, гьа пата, и тротуар авай пата, транспорт мад къачузва, чи хуьруьн къеняй физвайди я, инсанар язва, муькуьбур язва, са патай кьванни эквер хьанай. Тротуар ава са патай. Халкьдиз фидайла регьят я. А патахъай гзаф четинвал ава. Транспорт патахъай вообще твазвайди я, кӀевиз хьанвайди я. А патай эквер хьанайтӀа кӀанзавай чаз. Ну, амай кӀвалахарни дальнейший чна адахъ са мера кьабулда, халкьдин патахъай чун къвезма чна кӀвалах. Гаджалиев Ризван Ражабович, участковый уполномоченный полиции. Уважаемый президиум, в текущем году совместно с работниками администрации сельского поселения Касумкент Сунаксарского района проведён ряд комплексных операций по привлечению максимального количества сотрудников органов внутренних дел, членов народных дружин. В ходе подворных обходов совместно с сотрудниками администрации на обслуживании административного участка проводились работы с населением по профилактике пожарной безопасности, так как в последнее время участились случаи пожаров и отравления угарным газом. Также ещё раз хочу уведомить население о бдительности и обращении с электроприборами и газовыми приборами. Проводим профилактические обходы по административному участку совместно с работниками администрации АСП селения Касумкент Сунаксарского района по местам накопления отходов, принимаем соответствующие меры. Также проводим работу с населением по поводу крупнорогатого скота, чтоб следили за своими животными, животные чтоб не питались там, где имеются отходы. Неоднократно специалистам АСП селения Касумкент Сунаксарского района Фатуллаевым Асланом Зайналовичем выезжали по адресам, где имеются спорные вопросы по земельным участкам или самовольным захватом земли. Так, коротко говоря, подводя итог своего выступления, хочу ещё раз обратить внимание граждан, проживающих на территории обслуживаемого административного участка. Подавляющем большинстве случаев обстоятельствами, способствующими кражам, являются небрежное хранение имущества самими пострадавшими. Не оставляйте имущество без присмотра, обращайте внимание на повышенный интерес подозрительных лиц в отношении вас и вашего имущества. Уходя особенно на длительный срок, закрывайте двери и окна, не оставляйте ключи домов в легкодоступных местах. Всё, у меня всё. Гьуьрметлу президиум, гьуьрметлу иштиракчияр, гьуьрметлу депутатар, инал зал вилик рахай докладчикри авунвай ихтилатар. Ахпа зани гила са кьве суал акъвазда зи кӀвалахдикай. Чна квез чизвайвал, михьивилел патал гьар йикъа кӀвалахзава. Ахпа Кьасумхуьруьн поселение самое чӀехи поселение чи районда ава. Кьасумхуьруьн поселение, население гзаф я. Ахпа территорияни чӀехи. Гьа кӀвалахдиз килигна, ина чи зегьметарни пара я амай чкайрал, амай чкайриз килигайла. Пуд сеферда ЦӀийи хуьр, пуд сеферда Кьасумхуьр, машинрин миксар я. Алид хуьрел кьве сеферда физва машин, ТӀахцугъиз къвезва, Сейидиз къвезва. Ну, авазва ихьтин кимивилерни авазва белки чи кӀвалахда, ну, четинвилерни авайди. За адаз лугьуда, кӀвалахда акъвазиз кӀанзава заз. Вири хуьрери, вири поселенийри цӀинин йисуз, Нариман Шамсудинович поручениедалди авун кӀанзавайди я закондал бинедаллаз контейнерный площадкаяр. Чи и Шагьбагъ территорияда авай площадкаяр, Далгат Султан-Мегьамедович, ана СПИК патай, муькуь хуьрерай къвезвай халкьарини чпи зирзибил вегьезвайди. Са площадка, и первый площадка инал алай Амар Шамсудинович Абдулмуталибова вичи гана, вичи пул гана, са жуьреда хьиз туькӀуьрнава, чухсагъул гьада, а чка чӀурзавай тир. Муькуь площадкаяр, кьве-пуд площадка авай инал контейнерный, гьабур дуьз къайдада авач. Нагагь са юкъуз, кьве юкъуз машин чӀур хьана, чун геж хьана, водитель са кас начагъ хьайитӀа, чун мажбур жезва абур гъиле хчуз. Хотя бы абур са жуьреда агална туькӀуьрна кӀанда. Ахпа гьадалай гъейри алатайвал заз вопрос эцигиз кӀанзава, и поселение чӀехиди 15 агъзур инсан, допустим, икӀ. ЦӀинин йисал кӀвалахди сборар, как его, за мусор, как его, тариф тӀимиларнавайди я, 31 рубль хьанвайди я для остальных поселений, 42 рубля хьана для Касумкента. Пул гана кӀанзава, пул гузвач халкьари, лап четиндиз. Хотя бы 10 агъзур инсанди ина яшамиш жезвай по 40 рублей пул гана хьайитӀа, им 400 агъзур манат пул я. Чи идара са четин положениеда авайди я, гьакӀ авайди зи чӀехи тӀалабун квез виридаз, инал алай актив я, депутатар я, къуллугъчияр я, гьа кӀвалахдиз са мукьва внимание гана, чаз са куьмек гун. Чна це лугьузвай пул, а зи зибилди авур кӀвалахди це лугьузвайди я. Квез чизва, ихьтин са юкъуз, кьве юкъуз акъваз хьана хьайитӀа, положение лап чӀуру жеда. Вири инсанриз, гзафбуруз, даже и залда авайбуруз, магазинар ава, предпринимательскийбур ава, аялри, хизанри са вучда ихьтин машгъулат, ну, алахънавай ма. Гьа ИПшникри, индивидуальный предпринимателри гузвач, магазинри гузвач, шазан пулар, чун цӀинибурукай рахазвай туш. Шазан пуларикай инал абонентский отделдиз контролёрриз пул ганва. Тагана хьайитӀа, кӀвалахда мумкинвал амукьдач, гьакӀ авайди килигун кӀанда. Ну, шазан кӀвалахриз вил вегьейди, Далгат Султангьамидовича са шумуд сеферда чун санал выезжать хьана ихьтин несанкционированный свалкаяр михьнавайди я, а патахъай субботникар, михьивилерни ийизва, контактда чун алайди я. Ну, заз чиз ихьтин определённый недостатокар белки чи кӀвалахда аваз жеда, но в основном чна кӀвалах санал ийизва, ахьтин разивал авайди я, гьамиша зенг гурвайди, трубкани кьада, герек чкайриз фин ийизва, хквен ийизва. В этом плане заз чиз ихьтин вири дуьз. Маса ихьтин ам авач, жезмай кьван авай тӀалабун, сборар, халкьари гузвай пул, зи зибилдиз пул гана кӀанда. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, къенин юкъуз инал лугьуз кӀанзава Алидхуьре, са тӀимил Алидхуьрекай глубже рахун тавурла дуьз къведач. Чухсагъул ваз, на самом деле, къенин юкъуз чи хуьре ахьтин школа хьана, чна ихьтин дамахдай ахьтин школа хьана, ахьтин прекрасный стадионар хьанва. Кьвед лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, амма гьадалай чна иштиракда, тарар ятӀа чкадай кьван кутуна чӀутхварар, чӀутхварар кутур вахтунда халкьдин наразивал ава, чӀутхварна алатзава яд, гьатзава рекье, ваз чизва, нардал халкь мекъвез физва, яд гьам рекье акъвазай вахтунда квез чизвайди я, гьам ацукьдайди я чкида. Ахпа гьа мадни заз лугьуз кӀанзава, гьада атӀа пата кфар ятар къвезвай, анал вини патал алай кӀвалера авай инсанри ахъайай ятар, канализация авач, ну, вацӀуз физватӀани, ну, им вред я всё равно. Ну, гьамани а пата магазинар, пиво гузвай касди жалоба ийизва, гьанал Эдик стхади жалоба ийизва, къвезва яд муькуьд тамлана, гьа патани и контролировать авунатӀа хъсан тир. Кьвед лагьай заз лугьуз кӀанзава, физва зун гила мусорный полигон патал. Ну, Гъалиб стхади авуна хъсан ихтилатарни, вичи халкьадай ихтилатар лагьанач, но всё равно им самый глобальный ам я, чка я гьа мусорный полигон. Гьам гьаниз авур касдизни чаз гила ам ийидач, но инсанар отравитьзава, Нариман Шамсудинович. Ма кьве неделя вилик квез акуна гьихьтин цӀай гьана аватӀа. Неужели квез садазни аквазвач а кӀвалах? Инал участковый ала, инал вири идарадин инсанар ала. Квез чизва гум азар инсанди. Къене гьатай вахтунда инсанар физва шегьерриз, миллионар расходна хквез чпин здоровье патал. Запросить Ризван стха аваз, гьа кас цӀай язва, гари авай вахтунда яна цӀай, гьадаз жаза гун, гьам дустар кьун, вучиз лагьайтӀа куь виридан ам я. Ну, контрольди, мусорный полигонди последний вахтара Гъалибазни чизва, зазни чизва, ракӀар ахъазва, ахъаз твазва, са гьинай къвезвай машинар ятӀани чаз чизвач, или именно зи кӀвалер гьа къерехда хьанва, заз аквазва вири. Лугьун тавуна жедач. Вучиз лагьайтӀа гьам вилик пад кьун. Пуд лагьай заз лугьуз кӀанзава, чухсагъул, на самом деле, и Энгельс куьчеда асфальт яна, Нариман Шамсудинович, хъсан хьана куьче, сурарал физвай рехъ авай тир, гравий авай тир, гьам хъсан, ам хьана, регьят хьана инсанриз, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, накь анал фейи кьилин чкадал заборар яна сурариз, иер хьанва, ну, глубже за информация гузвач, жезвач, а кӀвалахни за хабарар кьур вахтунда, лугьузва хьи халкьари са 200 метр уьруьсда заборар хьанатӀа, лагьана, иер жеда лагьана, чна пул хцалда муькуьдни зиядиз стхад лагьана квез. А пулар темаяр заз чидач, абур вуч авунатӀа лагьана. ГьикӀ хцалда, арзаяр авайди, кимел жезвайди, ихтилатар, итпина, итпина лагьана. Ну, они сам пусть разбираются. Ахпа заз лугьуз кӀанзава, мад, Нариман Шамсудинович, чи пата куьче авай тир школадин кӀвалахал. Гьам школа ахъайдалай иер акъудна, гила комиссияр кьуна, муькуь хъийила, просьба гьахьтин, шейэр гьанвайди, гьаниз муькуь гьанвайди я. Гьам асфальтировать авунайтӀа, гьам са 300-400 метр тир, хъсан тир. Ам чна инал кутунвайди я, юрист амунал инал. Гьадахъ галаз ихтилатар хьайиди я, кутадлагьана, муькуь, Далгат стхадин чизвайди кӀвалах. Ахпа са бицӀи ихтилат авазва, Нариман Шамсудинович, и хуьлери, ци, гида ци, и булахдин. Хуьлери совсем, Далгат стха вуч, на самом деле контроль нет. Анал, например, квехъ Вагьида халуди годовщина авай, ана, ина кӀвалах авур йисар. Гьанал халкьар лугьузва, гьа, Самурский куьче я, гьа. Хкатна, ма, виликдай абур авай тир, рехъ авай, хвел авай тир гьаятдин къенера. Къвал акъудна, чпихъ галаз акъудна къецел. Къецел акъудайла кутуна турба. Турба сим экъуьрдай кас авач, жув акъатай чкани гьа, ма, куьче. Инсанри да, и патахъ, а патахъ физ, кӀватӀ фена килигна, примерно, беспредел, на самом деле, это. Ахпа, вуни Къагьриманан йисар физва, гьана, Ажагьмедан йисар физва, абур атайди гьи суьгьбет чизвайди туш. И зи гьаятдиз тутура, а зи гьаятдиз фаркь ава. Гьаниз килигай вахтунда, закай садрани обижать мер авай гаф за лугьузвайди я, хьайитӀа, Нариман Шамсудинович, и Сийид пата, клуб. Клубда 9 на 16 метров. Гьабур проситьна, са гъвечӀи спортзал авуна, борцовский лагьана, чна, я сам там тренировать там, муькуь авунайтӀа, гьакӀ гадарна чка, Нариман Шамсудинович, халкьар, аялар сабур ава, сардар хьиз физ хъуьлеш, мекьи хьтин вахтунда, циф авай вахтунда, муькуь вахтунда, гьахьтин тема. Саракьа. Чи коллегаяр, чи хуьруьнвияр атанва, дугъриданни, и важиблу месэлайрикай я чна тухузвай мярекат, инал чна чи веревирдиз жезва, чна ийизвай кӀвалахриз къимет гузва, гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, вири кӀвалахар коллективдилай аслу я. Коллектив исятда грамотный, хъсан ихьтин кӀвалах чизвай, халкьдихъ галаз ихьтин чпин рафтарвал аваз, чпин къайда, къанун-къайда хуьзвай коллективрикай язва. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, чун, управление образования, общеобразовательные учреждения, заинтересованный инсанар язва, чи гьадахъ галаз советдихъ галаз кӀвалах инсанар. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, инал чи правоохранительный органри отчётни авуна, рахунни авуна, тем не менее, кӀвалах вилик физва, дуьздаказ кьиле тухузва, ибур жезвайди сих алакъаяр хьайи вахтунда. Заз ихьтин кьве предложение ава, им фадлай гила за кӀвалахдай вахтунда гьа проблема авай тир, ну, хъвадай цин месэла, ери пагар туш. Гьадахъ галаз сад хьиз чаз дигидай яд чи пата, хуьруьн пата, лап пата кьит я, ну, чаз акваз гила, живерни хьанвач, марфарни хьанвач, ну, жеда, хкведа, ну, гьадал гуьзчивал, гьадал вахт-вахтунда график авуна, цӀийи хуьре гьикӀ ийизватӀа, график авуна, гьар са магьледиз внимание гудай месэла хьана туш тушир. Кьвед лагьай месэла, зи ихьтин чӀехи ихьтин событие, къе цӀинин йисуз чна кьиле тухузвайди вирида, вири ихьтин чи халкьари, 75-я годовщина Великой Победы. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, Далгат Султангьамидович, депутатрихъ галаз санал, халкьдихъ галаз санал, инал алай чи чӀехи обелиск авайди я ЦӀийи хуьре. Чун вири икрам ийиз физвайди я гьанал, чна гьар йисуз са ихьтин, заз чизвайди, инсанар кӀвачи-кӀвачи, постоянно физвай инсанар авайди я, чун вучиз лагьайтӀа чи бубайри ивихъ месэладиз ихьтин фикир гузвай кӀвалахрикай я. Гьанал забор хьун, гьанал тарс хьун, гьанал ихьтин са культурный ихьтин облик хьун са къайдада, чна ихьтин паркар создавать, са хъсан чӀехи парк Победы гьанал хьанайтӀа пис тушир. Чи совет кьиле аваз, чи советдин къайдайра. Гьадахъ галаз сад хьиз са месэла мад авазва, чи хуьрера, чи образовательный учрежденияр ава, там, вад школа ава, пуд садик ава. Гьабуруз ихьтин чи ветеранрин тӀварар ихьтин ганайтӀа, са подбирать килигна военкоматдихъ галаз меслят авуна, агъсакъалрихъ галаз меслят авуна, гьабур увековечивать авун тӀварар, гьам пис месэла тушир. Чухсагъул. Полномочия сельских поселений ва 131 федеральный закондиз килигна по пожарной безопасности, чрезвычайной ситуации вопрос. Куь отчётда заз са вопросни по обеспечению пожарной безопасности и по чрезвычайной ситуации куьне ганач. Им са. Кьвед лагьайди, алатай йисуз КӀахцугъ хуьре фейи тир гарар акъатна, ам зиянар гайи тир. Гьич тахьайтӀа аватӀа ругуд кӀвализ. Чна администрациядин, муниципальный райондин резерв гана более 85 тысяч пул чна гарар акъатай инсанриз заявление кхьена, обращаться хьайибур чна куьмек гайиди. Гьалай къе са инал лугьузва пожарный водоёмар кьуд ава лагьана территория администрации, сельского поселения администрации Касумкентский. Абур язвайди пожарный водоёмар объектовый, то есть гьабур язвайди ихьтин объектар образования, муькуь ихьтин социальный объектар яз. За тӀалабда, кьве вацӀ физвайди я, кьве вацӀ физвайди Кьасумхуьруьн юкьвай агъуз, сад и пата къерехдай, сад юкьвай физвайди я. Исятда вахтни пис туш, любой ихьтин погодаяр авайла, ихьтин пожарный машинрай фена хьиз, гьар хуьре кьвед-пуд точка образоватьдал яд къачудай пожарный машина ава. Чаз чизвайвал, ина последний эхиримжи вахтара йис акьван хъсан атанвач по чрезвычайным ситуациям, почти вилик галай къугъунал цӀай кьуна Кьасумхуьруьн центрда садан, абур хьанва, туьрар, абур сараяр. Инал недавно мад ЦӀийи хуьре хьана, квез акуна гьихьтин чӀуру кӀвалах хьана атана, яш хьайи чи са диде рагьмет хьана. Гьахьна гьахьтин кӀвалахар цӀай кьуна арадал атана, масала, вилик мад са цӀай кьуна кӀвалера. Яд къачуз яргъаз физва, и фейилани бегьемвилелди чпивай пожарный машинавай физ жезвач аниз вацӀуз, яд къачуз, гьахьтин проблемаяр. Гьам куь везифайрикай сад язва, рекьер хвалай вилик хъсан я, ну, хатасузвал къведай кӀвалахар гзаф тухвана кӀанда. Кьве лагьайди весенний, осенний постановленияр кьабулна кӀанзавайди куьне, куьне инал халкьдихъ галаз по пожарной безопасности, обеспечению пожарной безопасности, инал куь участковый кӀелай вири кӀвалахар авун кӀанзавайди сельских поселенийра, вучиз лагьайтӀа пожарная безопасность обязанностар авазвайди глав сельских поселенийра. Гьакӏни чна недавно са кӀусни кӀвалахар тухвана, ну, тӀалабда къведай регъуьда куьне гьа кӀвалахарни учитывать авун. Садикдиз абур тухузвайди Манаров куьчеда, исятда Шайдаева куьче тамам. Амма хьи чаз авайди фад агакьдай рехъ, куьруь рехъ. Дорожный куьчеда, Аруджевадай Дорожныйдай, Радима Халикова, Совхозныйдилай садикдал фидай рехъ. Гьана машинни артух авай туш, тӀимил авайди я. И аялар садикдиз гьа рехъ асфальт цанайтӀа хъсан тир ман. Ахпани хьи са рехъ мад ава, и гьа Сеидис патаз фидай рехъ, Рамазанова куьчеди, гьана тӀуз туькӀуьриз хьанайтӀа машинар. Кьасумхуьрелай яна фидайди ава, Рамазановадай фидай ава. ТуькӀуьриз хьанайтӀа. Чун фейи сеферда Нариман Шамсудинович галаз фейи вахтунда, директор рекьер фейи вахтунда, учительница авай тир, Жабат лугьузвайди. Гьада лашарай тухванвай тир гьа рекьериз. Гьа рекьериз чна лагьана Нариман Шамсудинович, маса специалистарни галаз фейи тир гьана. Чна гьанизни экверни тухвана, гравировать авурди я. Машинар исятдани гьана физва. Ну, асфальтар гила виридаз кӀанзава исятда. Ну, сифте асфальтар цадалди, сифте куьчейрай тухванвай булахрин шлангар дегишарна кӀанда. Канализация, Юрий Ибрагимович дуьз лагьайди я. Хуьлер патахъай. Хуьлер патахъай хуьруьн къене авайди разборкаяр чпи. Каналда чна километрни зуралай виниз чна цӀийидай иниз, Элитхуьруьн кьилихъ чна канал михьирай чаз. Каналда яд авазва, атӀа школада гьанални, анал сурарин вилик квачкадал чарал къвалцур тавурай, гьаниз яд ахъайрай. Центральный линияди чи везифа, чна инсанриз салариз ятар гузвай туш. А салари чпи гьар са кас вичи чпи михьирна кӀанда. Кас масала. Нариман Шамсудинович, куьне са Кьасумхуьруьн советдикай рахадайла, гьелбетда, къе чна ихьтин тайин тир гьахъ-гьисаб ийизвайди, кӀвалахдиз къимет гузва Кьасумхуьруьн советди. Гьа са вахтунда чна са Кьасумхуьруьн советдин администрациядиз къимет гузвай туш. Чна инал ацукьнавай вири службайриз, структурайриз администрациядин. Вучиз лагьайтӀа гьар са идарадин администрациядиз табий тир, гатӀунна чилерин идара къачун, архитектура къачун, гьар сана финансовый управление къачун, гьар сана авай жавабдар кас и ва я маса месэлайриз жаваб гузва. Адахъ галаз сад хьиз им са Далгат Султангьамидовичан гьахъ-гьисаб туш, им вири инал ацукьнавай депутатрин, республикадин федеральный службайрин, районда авай участковый полицайрин, гьабурунди. Яни эгер чна хуьруьн тешкилатдиз къимет гуз хьайитӀа, им чаз виридаз къимет гун. Гьелбетда, дегишвилер жезва. Жезва, амма чаз кӀандай еришвилел дегишвилер жезвач. Хъсан къайдада мадни чи халкьди чавай истемишзавал жезвач, амма алатай йисарай кваз гекъигайла, гьелбетда, Кьасумхуьруьн тӀебиат, Кьасумхуьруьн гьал, Кьасумхуьруьн шикил хейлин дегиш хьанва, бегьем кӀвалахар авунва. Амма чаз чизва ибур лап тӀимил тирди. Эцигнава школани, рекьер къир цанва, инсанри арзайрихъ яб гуз алахъзава. Са бязи месэлаяр гьялиз жезва, са бязи месэлаяр гьялиз жезвач. Ида вичин себебар ава. Чи кӀвалахдилай аслу себебарни ава, чалай аслу тушир себебарни. Эгер инал ацукьнавай юлдашри гьар сада чпин мажбурнамаяр дуьз къайдада кьиле тухуз хьайитӀа, исятда чи вилик эцигнавай планар хейлин вилик ракъуриз жеда ва гьялиз жеда. Гьелбетда, Кьасумхуьр, гила советдик са шумуд хуьр ква. И Кьасумхуьруькай рахайла, виридалай чӀехи хуьр я, им чаз чи райондин шикил я, чи райондин вири я, идаз килигна чи райондиз, чи халкьдизни къимет гузвай. Инин тӀебиат дуьз хьана кӀанда, инин шикил дуьз хьана кӀанда. Шаз чна къачун Кьасумхуьрел юбилейдин мярекатар тухудайла райондин, бегьем ихьтин ацалтнава дерди-бала гьялунин месэлаяр. Лагьана кӀанда хьи, дуьз къайдада, кьил-кьилел алаз гьялнава, михьивилер хвенва, атай мугьманарни разивилелди хъфенва. Мугьманар райондиз гзаф къвезвайди я, районда гзаф идараяр ава. Районда бегьем инвестиционный проектар кардик кутунва, мадни кутан хъийизва. Идаз килигна вири къвезвай инсанар, жуван ватандин агьалияр патарал яшамиш жезвайбур, гзафни-гзаф Кьасумхуьрел хквезва, вучиз лагьайтӀа чӀехи хуьр я ва Кьасумхуьруьз къиметни гузва. Гьелбетда, чна, инал чна яб ганва чи идарайрин векилрихъ, са и газдин, экверин, ци месэлайрилай гъейри, ибур гьялун патал вичин чарарин месэлаярни авайди. Яни чарарин лагьайла, чна гьар юкъуз кьилиз акъудзавай кӀвалахар, муниципальный полномочияр. Гьа и полномочияр кьилиз акъудун администрацийри, гьам хуьрери, гьам районди аслу я гъилевай и чарарилай. Чаз аквазва хьи, са и дерди-балаяр вири сад я, вири хуьрера, са Кьасумхуьр кьилди туш, вири хуьрера сад я. Са бязи муниципальный мажбурнамаяр гьялунин жигьетдай Кьасумхуьруьн тешкилат вилик гала амай хуьрерилай, са бязи абурулай гуьгъуьна ама, гуьгъуьна ама. Инал лагьанва, Саид Мусинович куьрелди къимет ганва муниципальный мажбурнамаяр гьялунин гьакъиндай. Гзаф месэлаяр ава гьял тавунвайбур. И месэлаяр гьялуни куьне инал эцигзавай, чи вилик эцигзавай месэлаяр, гьабур кьилиз акъудун патал куьмек гуда. Налогрин месэла къачун чна, зирзибилдин месэла къачун чна ва вири-вири инал эцигзавай месэлаяр. ГьакӀни эвелни-эвел чи вилик квай мажбурнамаяр, и чарарихъ галаз кӀвалахун, инсанрин дерди-балаяр, гьабурун мидадда кьун, ам гьакъикъи кӀвалах я. Нарази яз хъфин тавун, гьабурухъ яб гун, жедай куьмек гун, тежез хьтин лугьун, гъавурда тун. Муькуь патахъай вири вилик галай месэлаяр гьялайтӀа, хейлин месэлаяр вилик фида. Хейлин месэлаяр вилик фида. Къуллугъчияр я, гьелбетда, чна ацукьнавай инсанрикай гзафбур, халкьдиз авур хъсан кӀвалах чаз аквазва, фикир гузвач, аквазвач, гьам адетдин кар хьиз кьабулзава, адетдин месэла хьиз кьабулзава. А чӀуру кӀвалахдиз къимет гузва. ЧӀуру кӀвалах аквазва исятда. ЧӀуру кӀвалах тӀуб туькӀуьрна къалурзава. Са бязи вахтара гьайиф хьи, чи са бязи юлдашри чпин патай са куьмекни гун тавуна, са куьмекни тийиз, анжах критикадал машгъул я. ИкӀ хьана, атӀакӀ хьана. Чна хабар кьазвай инсанривай, ахьтинбур акуна чаз. Месела, куь уьмуьр акунва, кӀвалахар авунвай инсан. Куьне куь патай, куь тухумдин патай, куь хизандин патай и месэлаяр дуьз хьун патал куьне вуч куьмек гана и тӀуб къалурунилай гъейри? Анал къачун чна, анал зирзибил са бязи вахтара чи инсанарни гьар жуьре, паркар къачун, анал къизилдин верекьар гадарзава. Сад-садаз къалурзава, ни им кьацӀанва, им кьацӀанва, им кьацӀанва. Бес кьацӀайла куьн анал физвайди, чун анал физвайди. Бес аялриз лагьана кӀандач, на вучиз кьацӀурзава. Гьа рекьер кьунин патахъай. Вири гъиз администрациядал вез, гьана рехъ кьунва, муькуьн кьунва. Бес куь инсанар. Эгер квез куь хуьр кӀанзаватӀа, куь мегьле кӀанзаватӀа, бес куьнени лагь, ма чаз вири кӀанзавач, бес хуьрер ава, мегьлеяр ава, гьикьван ава. Куьнени лагь, куьне квекай бейкефарзавач. За гила гзаф дуьшуьшра заз акур инсанрихъ галаз рахайла ийизвай ихьтин веревирдер. Куьне квекай бейкефарзавач. Вири вез администрация. Гьанлай турба къачун чна, вилик галай турбаяр, кӀвалерин вилик галай. Заз ахьтин кӀвалахар акурди, ахьтин инсанарни акурди. За я михьзавайди, администрацияди михьа. Бес и къайдада эгечӀиз хьайитӀа, чи районда, чи хуьрера адалат, гьуьрмет жеда вичин вилик галай чка. Ам зи мажбурна тумуш, зи парудалай инихъ фейила зи кӀваляй вилик галай чкаяр, бес ибур гъавурда туна, ибурухъ галаз кӀвалахна, неинки администрацияди, гьакӀ депутатрини авуна кӀанда. Гьелбетда, чаз аквазва хьи, гьял тавунвай, гьялна кӀанзавай дерди-балайрин тӀимил туш. Са бязи вахтара гьялиз жезвай месэлайни гьялзавач. Гьамани чи инсанрин, чи кӀвалахзавайбурун гъалатӀар, и кӀвалахдизни фикир гана кӀанда. Кьасумхуьруьн советдиз, амай советрихъ галаз гекъигайла хейлин четин я. Инсанрин кьадар гзаф я, дерди-балаяр гзаф я, арзаяр гзаф я. Амма санлай къачурла чаз аквазва хьи, гьялзава месэлаяр, гьялиз кӀанзава, ният чӀуру туш. Ният чӀуру туш. Ша чна куьмек гун, вилик галай месэлаярни гьялин. Гила дуьньядин гьалар, республикадин гьалар ва райондин гьалар чалай аслу тушиз инал глава Далгат Султангьамидович я, райондин глава зун я, аслу тушиз дегиш жедай. Система дегиш жедай гьукуматдин. Дегиш женизва. Эцигунарни артух жеда, инсанриз фикир гунни артух жеда. За гила веревирд авурла, за лагьай ихтилат я. Эхиримжи 20-30 йисан къене районда хьанвай гьалар, Дагъустанда хьанвай гьалар, чи Урусатда хьанвай гьалар гъилелай тупӀалай авурла, чаз аквазва хьи, чи халкьдиз гзаф буржлу я. Гзаф месэлаяр гьялунин жигьетдай. Эвела мадни къуватар авуна кӀанда. Инсанри гъавурда кьуна кӀанда. Инсанризни четинзавайди. Инсанриз кӀанзава 21 лагьай асирда лап ихьтин къулай шартӀара яшамиш жез. Гьар кӀвале кӀанзава чими яд, къайи яд. Гьар кӀвале кӀанзава ихьтин шартӀар. Чун хьиз вердиш туш, чун булахдал физвай тир яд гъун патал кварар аваз. АкӀ кӀанзавач инсанриз, гьабур гьахъни я. Гьабуруз кӀанзава чпин кӀвале кьвед лагьай мертебада, сад лагьай мертебада ятар хьана, чими чкаяр хьана, чавай истемишни ийизва. Гьа и кӀвалахар алакьун, гьелбетда, чи кӀвалахдилай аслу я. Им заз вилик амаз лугьуз кӀанзавай кӀвалахар тир. Инал куьруь-куьруь месэлайрикай рахайла, куьчейрин тӀварарин патахъай, за тӀалабда, чи халкьдилай гъейри и тӀварарихъ галаз алакъалу заз маса халкьар акур туш, за квез ваъ гаф лагьана. Къвез чи патав инсанар. Ада тӀвар иля, ида тӀвар эциг, зи дидеди тӀвар эциг, зи бубади тӀвар эциг. Куьне квез гьуьрмет ая, юлдашар. Куьне квез гьуьрмет ая. Куь несилриз гьуьрмет ая. ТӀварар ахьтинбур хьана кӀанда хьи, гьи девир хьайитӀани тӀвар иляй тийидай. Анал сад атанва Тургенева куьче, адан са классикдин куьче иля, ва анал чи буба иштиракчи я Ватандин ЧӀехи дяведин, гьадан тӀвар эциг. Чи дидеди лап къуллугъар авурди, гьадан тӀвар эциг. Зун нарази я, гьелбетда, куьне кьабулзавай къарар я халкьди. Зун и кӀвалахдиз акси я, нарази я. Ам чи тарих я. Ганан тӀвар. 20-30 йисарал и тӀвар хьанани куьчеда, тур ман, юлдашар. Эгер ахьтин лайихлу инсан яз хьайитӀа, эгер ахьтин буба яз хьайитӀа, са маса куьчедиз тӀвар це. Ва куьмекни це куьчедиз. Гьахьтин дуьшуьшар жезва, и тӀварар гунин патахъай лап мукъвайди, ну, вичин законарни авайди, вичин къайдаярни авайди. И къайдаярни чаз чизвач. И къайдаярни чаз чир хьана кӀанда, гьакӀ вуч кӀантӀа хьуна тӀварар гуз жедай туш. Гьа авай тӀвар тура, са вахт хьайила дуьз инсанар майдандиз акъатайла, чпин тӀвар ван тунва, хуьр патал, район патал зегьмет чӀугунва, гьахьтин инсанар, ихьтин чӀехи наградайриз лайихлу инсанар, чпи гьуьрмет къазанмишнавай инсанар, гьелбетда, ахьтин инсанрин тӀварар гана кӀанда, абуруз гьуьрметна кӀанда. Но инал са къайда хьана кӀанда, гьакӀ вуч кӀантӀа хьуй лагьана, заз акунва, гьар вацра за вучиз лугьузвайла, иллаки Кьасумхуьрелай къвезвайди кьвед-пуд арза тӀварарин патахъай. Гьар вацра. Кьасумхуьрел гьа и зир-зибилдин патахъай, михьивилерин патахъай. Инал куьне дуьз лугьузва, чи депутатдин полигондиз цӀай яна, ахьтин кӀвалахарни хьанва. Ну, са кӀвалахдин за гъавурда тваз кӀанзава куь. И федеральный закон дегиш хьана, чи инсанризни чир хьурай. Чун район ва хуьр зир-зибилдихъ галаз саки са алакъани авач. Чи мажбурна амайзава контейнерный площадкаяр туькӀуьрун ва жуьреба-жуьре ихьтин нормативный регламентирующий актар гьазурун ва региональный оператор лугьузвай ихьтин идарадиз мумкинвилер гун, база гун. Амма региональный оператор чал гьалтайди, вообще Дагъустанда гьалтайди, чи гьукуматда гьалтзавай гзаф чкайра чаз аквазва хьи, вичин икьрар кьилиз акъуд тийизвай. Ни и йисалай виниз язва закон кардик кваз. Им са Кьасумхуьруьн дерди-бала туш, им вири райондин дерди-бала я, Дагъустандин дерди-бала я. Килиг Огнидиз, килиг Махачкъаладиз, килиг Дербентдиз, яваш-яваш къайда таз алахънава абурун. Килиг маса хуьреризни, вирибур са и са къайда хьаз. Садра зир-зибил хтахнава ина. Абур мажбур я гьафтеда садра хтахун. Гьелбетда, ина зир-зибил хтахун патал кӀаниди йис тахьайтӀа 15-20 агъзур манат кӀанзава. КӀаниди. Ихьтин пулар чахъ авач. ГьакӀ ятӀани инал Гъалиб Ибрагьимовича раханва дерди-балайрикай. ГьакӀ ятӀани са бубат гьалда тазва, лап четин гьалара гьатнава хуьрерин тешкилатарни, чи Касумкент сервисни. Чпин везифайрилай гъейри, абуру региональный оператордин везифайрни тамамарзава. Гьавиляй зи тӀалабун, юлдашар, зир-зибилдин тарифарни тӀимиларна куь арзайриз килигна. Эгер 50 манат тиртӀа, исятда 31 манат хьана. Им чӀехи пул туш гзафбуруз, са бязибуруз четин. Четинбуруз чпин льготарни авайди, чпин къайдаярни авайди. Ибурукайни менфят къачуз гьукуматди гузвай шартӀарикай чир хьана кӀанда. Зир-зибилдин пул гана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа мажибар авач. КӀвалахзавай инсанар мажибар авачирла кӀвалахлай къецзава, чирвал ава, машин гьавиляй жезва. Гьич тахьайтӀа зир-зибилдихъ галаз алакъалу инсандиз кӀанидиз са 18-20 агъзур манат мажиб гана кӀанда, ахьтин мажибар гуз жезвач. Вучиз лагьайтӀа мажибар жезвайди куьне кӀватӀзавай, чна кӀватӀзавай пуларихъ галаз, пуларилай къвезвайди. Бес налогар ава, машиндиз бензин, солярка, са чарх пад хьайила чарх дегишарун, ихьтин кӀвалахар. Исятда чна и Кьасумхуьруьн адаз килигда чна ни гьикӀ гузватӀа пулар, йисан эвел кьиле четин я пулар кӀватӀун. Ну, куь дуьз гъавурда яхъ, эгер чна пулар кӀватӀ тавуна, кӀвалахзавайбуруз пул тагайтӀа, мажибар тагайтӀа, район михьиз пир-шпирдани зир-зибилди кьада. ГьакӀ хьунни вуна гзаф чкайра несанкционированный ихьтин хъуртар ава. Са и Кьасумхуьрел ава, маса хуьрера, мукьварал ана Агъа СтӀал цӀаяр цӀикай кӀаник фейила, кӀан михьиз ацӀанва. Ана Шагьбагъдиз физвай чкадиз килиг, рекьин къерехар, налогодал физвай рекьиз кьацӀанва. Гьабурни чи инсанриз гъавурда ава, ана гила дагъдин хуьрера хквезвайбуру гадарзава зир-зибилар. И Кьасумхуьрел хкизвайди саки вири хуьрера авай зир-зибилар. Гьавиляй Кьасумхуьрел вичин мажбурнамайрилай гъейри, маса мажбурнамаярни хиве гьатзава. Гьа са вахтунда чна пулар кӀватӀзавач, гьа са вахтунда чун дуьз эгечӀзавач зир-зибилдин патахъайни. Инал налогрин патахъай. Гьелбетда, алатай абурухъ галаз гекъигайла, эцигнавай планрихъ галаз гекъигайла, 126 процентди кӀватӀна. Амма са бязи налогар вад, ругуд, 10 сеферда артух кӀватӀнаватӀани, чилин налог кӀватӀ тавун, им администрациядин зайиф я. Им администрация. Инал эцигнавай месэлаяр, гьелбетда, протокол хьана кӀанда. Вири эцигнавай чи агьалийрин месэлаяр протоколда хьана кӀанда. Инал Саид Мусиновича вичи ихтилатар авурла, гьанал хьанвай татугайвилер, себеб вуч ятӀа, вирибурувай хабар кьуна кӀанда, са Кьасумхуьруьн советдивай ва и земельный налог, Магеллан Темирханович, куь управлениеда вуж я, ни хиве авайди я? Куь хиве авайди. Квевай за хабар кьазва, вучиз земельный налог кӀватӀиз хьанвай туштӀа. Ацукьа. Инал чилерин месэлаяр, за са главадивай ва чилерин идарадивайни хабар кьада, вучиз авунвай туш. Разграничениедин месэлаяр, муькуь месэлаяр, атӀа месэлаяр. Ина чаз вири ганва, инал справка михьиз, ибур вири справкаяр гьар са рекьяй, гьар са идаради. Вирибуру жаваб гана кӀанзавайди са хуьруьн тешкилатдивай. ГьакӀ жеда къенлай кьулухъ, гьакӀ хьун авурди алатай йисара. Гележегда мадни кӀвалахдиз фикир гуда. Чун вердиш сад садал вегьез. Ам зи мажбурнама туш, ам советди авурай. Эгер чна чаз гьуьрметзаватӀа къуллугъэгьлийри, эгер чаз кӀвалах вилик фена кӀанзаватӀа, чна вири куьмек гана кӀанзава. Чавайни гьакӀ ишлемишзава Васильева. Чна лагьайла и месэла чавай гьелиз хьанвач, гьахьтин дерди, гьахьтин кӀвалахар тӀимил туш республикада. Васильева къарагъарна министр хабар кьазва, на вуч куьмек гана. АтӀа девирда кӀвалах тушир. Вири везвай тир хуьре адал, главайрал, ада жаваб гузвай тир. Гьа къайда дуьзни. ГьакӀ хьана кӀанзава. Сада садаз куьмек гана кӀанзава. Вири главадал вегьена, и хуьруьн, районни, и дуьз жедай туш. Вири рекьера гьакӀ, налогрин патахъай, завай гьикӀ истемишзаватӀа налогар. За чна администрацияди администрировать ийизвачтӀани транспорт налог къачун чна. Налоговыйдивайни истемишдай. Полициядивайни истемишдайди я, прокуратурадивайни истемишдайди я. Вучиз лагьайтӀа им чаз главади республикадин Владимир Васильева эцигнавай чи вилик мажбурнамай. Транспортный налог чна кӀватӀзава 30%. Чахъ галаз алакъалу туштӀани, чун идахъ галаз алакъалу туштӀани администрация чи вилик эцигнавай месэла. Чнани хуьрерин тешкилатри вилик эцигзавайди ихьтин месэлаяр гьакӀ ина, чпи мажбурнамаяр туштӀани. Хейлин месэлаяр чпиз талукь туштӀани, абур гьялун лазим я. Вучиз лагьайтӀа гьар са налог республикадиз атайтӀа, мад районриз хквезва. ЦӀи муьжуьд автобус дегишарна школайри. Ибур вири алава налогар кӀватӀунин нетижа. Кьве школадиз дегишарнава, цӀийи автобусар хкана. Ибур вири гьа кӀвалахрин алава я. Яни къвезвай налогар мад чи халкь патал къвезвай. Гьа инал гьич тахьайтӀа гьа земельный налог кӀватӀ тавунвай 100 агъзур хьуй, 200 агъзур хьуй. Са куьчедин газдин месэла гьеле жедай кьван чи патал къвезвай налог, 10 кӀвал ава, и мягьледал кьван газ ава, муькуь ана авач, гьял жеда. Мадни гьа куь аниз ийизвач, муькуь патахъай чна фикир гайитӀа, лагьайтӀа, аниз къвезвай пулар незвайди я, муькуь ийизвайди я. Сад лагьайди, ана ихьтин недай чӀехи пуларни авай туш чир хьун патал. Кьвед лагьайди, исятда органрини гьар са кепек учётда ава. И кӀвалахни чаз квез вирида чир хьана кӀанда. Ахьтин мумкинвилер атӀа девирда хьиз гьукумдарриз амай туш. Халкьдизни кӀвалах чир хьана кӀанда. Амма къуллугъчияр гьикӀ ятӀани инал заз лугьуз кӀанзава, кӀвалахдиз фикир гуз кӀанзава. Са тӀимил кьван дакӀан я. Вучиз лагьайтӀа мумкинвилер артух жезва, къулайвилер адетдин инсанрихъ галаз гекъигайла артух жезва. Къуни-къуншидин месэлаяр ава, муькуь месэлаяр ава, пехилвилин месэлаяр ава. ГьакӀ ина гьакӀ тахьун патал, чун гьикӀ халкьдиз буржлу ятӀа, чавай жеда вири куьмекар гана кӀанда. Гьялна кӀанда месэлаяр. Кьасумхуьруьн поселениеда хейлин месэлаяр гьялна. Чи куьмекдал, маса органрин куьмекдал, ам важиблу туш. Гьялна месэлаяр. Гьялни хъийида. Ибур вири пландик кутуна, цӀи жедай шейэр цӀи, къведай йисуз, а паталай йисуз, вичин система фидайвал гьакӀ хьана кӀанда. Системади гьам хвена кӀанда, ийизвай дерди-балаяр гьялна кӀанда. Налогрин патахъай за тӀалабда, гьял тахьанвай налогар, Саид Мусинович, за квевай тӀалабда, вучиз гьялнавай туш. Гьар са дерди-баладиз талукь яз куьне чи идарайри хуьруьн тешкилатдихъ галаз, Кьасумхуьруьн тешкилатдихъ галаз дорожный картаяр гьазурун, транспорт налогдин патахъай дорожный карта гьазурун, вири органар районда авай, полиция, налоговая, приставар, гьабуру виликни мажбурнамаяр эцигун, гьабурувайни истемишдайвал чна. И кӀвалах куьне авуна кӀанзавайди. Актуализациядин месэлаяр, зелёнка авунин месэлаяр ва предпринимательство, гила килиг ман. Хуьре, Кьасумхуьруьн хуьре виридалай гзаф туьквенар, коммерческий объектар ава. Сад лагьайди, къачун чна абурувай гьалдиз. ЧӀуру гьал я, юлдашар. Я вилик, я михьивал ийизвай туш, я са урна эцигна чпи ам ийизвай туш. Чпи герек тушир акъудай шей фена туьквенрин вилик кузва. Директорди кӀвалахдиз фикир гузвач, я участковыйри кӀвалахдиз фикир гузвач, гадаяр. Квез аквазва кьван кӀвалахар? Я амай идарайри фикир гузвач кӀвалахриз. Я гьа са вахтунда гьа и абуру карханайри я зирзибилди пул гузвач, я ци пул гузвач, я налог гузвач. Кассовый аппарат 2% ала. Гила куьне фикир. Кассовый аппарат вири идарайра хьана кӀанзавайди, им истемишзавайди вужар я кассовый аппарат? Кассовый аппарат истемишзавайбур къанун-къайда хуьзвай органарни я, налоговая инспекция. Им вуч лагьай гаф я? Им абурун службайри кӀвалахзавач лагьай гаф я. И налогар чна тӀимил кӀватӀунин себебни гьам жезва. Са бязибуру гузва, са бязибуру гузвач. ИкӀ дуьз туш кьван, юлдашар. Неформальная занятость. Шукур Аллагь, 100% кӀватӀна. Ну, и Кьасумхуьрел кьван эцигунрин кӀвалахар чаз маса хуьрера саки хьанвай туш. Бес 100% хьана кӀанзавай тушни, 150% хьана кӀанзавай. Далгат Султанмамедович, Фазиль Алимирзоевич ва амай администрациядин работникар. Мад им налогрихъ галаз алакъалу я, мад квез хквезвай къазанжияр я алава, мад куь дерди-балаяр я гьялун. Гьялни ва 127% куьне кьилиз акъуднава. Аферин, баркалла. Ну, и месэлаярни дуьз къайдада, гьабуруз дуьз фикир гана, гьабур гъилелай авуна, гьялнавайтӀа мадни хъсан жеда, куь дерди-балаярни гьял жеда. Ну, малокоммерческий объектрал табличкаяр авач. Юлдашар, ну, чпиз лагьана, ягъиз тур мад, къимет вуч 400 манат пул са табличкадин. Адресар авач гзаф куьчейра. Я Яндекс картада авач, чиз мугьманар хквезва Москвадай, муькуьнай атӀана. Чаз кӀанзава абуруз къулайвилер хьана, исятда навигатор лугьудай шей ава. Скорая помощь четин жезва, пожарныйдаз четин жезва. Бес куьчейриз тӀварар хьана, куьчейриз чпин абур хьана, язва лишанар, кьулар хьана, бес кӀвалахар авуна кӀандач, Яндекс карта лугьудайдаз исятда цӀийи ам ганва, гьана хьана кӀандачни куьчеяр. Атай са мугьмандиз та вичин машин гьа куьчедиз гъидайвал, рехъ тайинардайвал. Ихьтин кӀвалахар ибур гила алай девирдин истемишунар, 21 лагьай асирдин. Ибур чна авуна кӀанзава. Бес 15 агъзурдив агакьна халкь яшамиш жезвай поселениеда ихьтин кӀвалахар тахьайла, чаз муькуь хуьрера авай вуч кӀанзава? Ина атӀуз вири дерди-балаяр. Чилерин патахъай. Гилани инвентаризация, я КӀахцӀугърин, я Сийидрин, я Шимукьерин, я муькуь Къамбуррин тамамдиз авунвач, Назир Абдурахманович. За главадивай истемишзавач, за квевай истемишзавайди кӀвалах. За чидайвал куьне жаваб гузвайди Кьасумхуьруьн, куь идара авунвач. Ишлемиш тийизвай чилерин патахъайни. Ни чна лугьуз мал-къара акъуддай чка авач. АтӀа дагъдихъ патахъ галай, полигондилай анихъ галай, ана 200 гектардилай артух ава. Мал-къара аниз акъудиз жеда кьван? Жеда. Вуч лагьайтӀани багьна жагъурзавайди чи инсанри. Чилерни авайди, чилер тайинаризни жезвайди. Ибур вири тапарар я. Ишлемиш тийизвай чилер чи инсанривазни за лугьуда, амай идарайризни, ибурухъ галаз алакъалу, районда хьана кӀанзавайди туш. Чил ишлемишун им чи экономика я, им чи кӀвалахзавай инсанар я, им налогар я. Ишлемиш тийизвай чилер куьне фикирмир хьи, геждал алукӀдалана, чнани хкуьрзавач, пул авач лугьузва, хьайила ийида лугьузва, ну, йисаралди. Гана кӀвалер эцигиз ана алай чилер, са 20 участок. Са кӀвал эцигнавайди. Къвезва ахпа, ни кӀвалер эцигдай чил авач, зи аялриз, зи муькуьбуруз, тӀабуруз, гайилани эцигзавач. Бес имани дуьз туш хьи. Инани къайда хьана кӀанда чилерин патахъай. Гьайиф, вири чилер пайи-паяр, гьам девирдин лишан хьанва. Гзафбуруз, пуд аял авайбуруз, инвалидриз, набутриз, муькуьбуруз, тӀабуруз чилер бес жезвач. Гьа и фондунин патахъайни кьве йис чна ихтилатариз и месэлани гьялнавач. Алуьтхуьруьн кьилел, атӀа муькуь чка, Арагъни чилериз вуч ийизвайди я, гьана абур гьикӀ ишлемишзавайди я. Ишлемишзавай чилериз куьне вуч ийизва, муниципальный контрольдик кутунвани, куьне предписание кхьенвани? Бес чил кӀвачер жезва, я налог гузвач, я чилик кӀвалахзавач, я масадаз хийир гузвач, я вичиз хийир гузвач. ИкӀ жедай туш. За квез авай гаф лагьана, и кӀвалахар гъиле кьунва Васильева. Квез чизва хьи, ада гъиле кьур кӀвалах кьилиз акъуддайди. Квез кӀанзни дакӀанзни квев чилер ишлемишиз тадайди. Ишлемиш тийизвай чилер квез кӀанзни дакӀанзни квевай ахчудайди. И кӀвалахни квез чир. Им гьукуматдин, ам куь чил туш, ам зи чил туш, ам гьукуматдин чил я. Чил садав гваз хьайитӀани, ам арендадиз ганвайди 49 йисан къене. И кӀвалахни чи фикирда хьана кӀанда. Гьам чи чил, чи хсуси, чи хиве хьайила, ахпа чна жаваб гузвай. Гьи чил хьайитӀани ам гьукуматдин чил, и кӀвалахни куь чил, ам куь чил туш, зи чил туш. Ам гьукуматдин чил. Гьавиляй чилерихъ галаз дуьз къайдада эгечӀун тӀалаб. Анал кӀвалер эцигнавай сельхозчилер ава. Генпланар кьабулнава. Ни квез манийвал гузвани дегишвилер тваз? Переводы из категории до категории. Сада. Я за чи кӀвалах. Генпланда дегишвилер туна кӀанзаватӀа, туна кӀанзава. Генпланда дегишвилер авачиз чавай чилерихъ галаз эгечӀиз жедач. Гьабур ян ийизвач, авуна кӀанда хуьрери. Сурариз тӀварар гун, за чидайвал сурариз тӀварар чи халкьди ганвайди, тӀварар авайди вири сурариз. Гьабур официальная регистрация. Инал алай куьрелди за исятда куьтягьда 1 декьикьа, 2 декьикьа за тӀалабда. АтӀа фиасти патахъай, ибур, и месэлаяр, ибур за чидайвал вири юлдашри инал лагьанва, гьялнавай, гьял тавунвай месэлаяр, ибур вири протоколдик кӀамай, протоколни зал агакьай. Инал сиренайрин патахъай, водоёмрин патахъай, къубурал, вацӀарал хьтин бандар кьуна яд къачудай чкаяр гьазурунин жигьетдай. Ну, сиренаяр куьне чаз виридаз, вири главайри, садани авунач. За чидач куьне себеб вуч ятӀа. Куьне гаф гайиди сиренаяр эцигда лагьана. Ада къимет 10-20 агъзур манат пул. 10-20 агъзур манат пул авачир. 90 тысяч. Ну, жагъурна ям, сабур ийизвай кӀвалах я, чи халкьдиз герек. Ну, сайтдин месэлаяр, муькуь месэлаяр. Инал зи вилик ква арзаяр, юлдашар, чи инсанри. Ибур за вири тӀалабайди я умумиламишун. Вири арзаяр. Ина чилин месэлаяр ава, газдин месэлаяр ава, месела, Аминова куьче, 60 лет Великой Победы, улица Халикова. Ибур куьне гьялна кӀанзавайди, 100-200 метр. Абур гьакӀ вуч кӀватӀал хьана турбаяр гъимир, гьабур вичин проект авуна, гьабур мадни куь балансдиз хкведайла, дуьз къайдада авуна кӀанда. Экверин месэлаяр ава, трансформатор хьуй, осветительный приборар хьуй. И амма Путина чидай зелёная папка, за исятда вири главайрал агакьарзава, куь арзаяр вири умумиламишна, квелни агакьара. Ибур куьне гьялайтӀа, куьне кӀвалахда гележегда, гьял тавуртӀа, куьне гележегда кӀвалахдач. Ина гьял тежедай месэлаяр авай туш. Вири главайриз талукь, са квез туш. Ибур чи инсанрин арзаяр я. Чаз чизва ина гьял жедай месэлаяр гьибур ятӀа, гьял тежедай месэлаяр къе, пака гьибур ятӀа чаз чизва. Амма гьял жезвай месэлаяр, заз атанвай арзаяр я, ибур гъиле кьуна, кьилиз акъудун лазим я сентябрда, Далгат Султанович. Почти куьтягьна, аферин, баркалла. Цин патахъай. Чаз мумкинвал хьанва цӀи государственная программа комплексного развития сельских территорий. И программа себеб яз чи райондин бюджет 750 миллион я. Саки гьа бюджет тир кьван алава пул хкведа, Аллагьди гайитӀа, чи райондиз цӀи. Ида чаз мумкинвал гуда школаяр, газар гьакӀ ацукьрин, ичинрин гьялун, площадкаяр эцигун спортивный. Кьасумхуьрел виридалай важиблу я, саки 300 миллиондив агакьна, церин вири линияр дегишарун. Гьахьтин мумкинвал гузва чаз и проект. Гьа проект хьунин себебни язва паласадин инвестицияр. Министрлугъал эцигнавай суперинтенсивный багълар. Гьадан шартӀарикай государственная программа, федеральная программа я, шартӀарикай сад язва. Районда инвестицияр желб авуник хьтин, кӀаниди 500 миллион манат пул кӀанзава, кӀаниди. Ва проектар хьун. Проектар чаз цин цӀарарин, и хуьруьн, Кьасумхуьруьн чаз ава, чна авурди гьеле 15 лагьай йисуз. 15 лагьай йисуз. Гьа проект себеб яз ва и полосада авунвай и площадкаяр себеб яз чунни Дагъустанда кьве район я, Ахцегьар район акатнавай программада. 282 миллион манат пул ахъайзава Кьасумхуьруьн вири куьчейра авай цин линияр дегишариз. Им пис кӀвалах туш кьван. Хъсан кӀвалах. Гьа и кӀвалахдиз чаз мумкинвал гуда и водоводдин Сардаркент — ДаркӀуш-Казмаляй цӀи куьтягьзавайди я. Иман квез чир хьухь, гьамиша чи сиве авай ихтилат тир. Гьамани адаз лазим тир пулдин такьатар ахъайнава. Чаз мумкинвал жеда са Кьасумхуьрел ваъ, вири чкайриз михьи, гъили ихьтин яд агакьарда. Инални алахънава чун кьуд поселение: Кьасумхуьр, Макьар, Курхуьр ва Кьулан СтӀал. Проектар ава. Гьар хуьруьз 72 миллион манат пул ахъайнава республикади. Владимир Васильев. Имани хийирдин кӀвалах я. Гележегда вири хуьрера ихьтин кӀвалах я. Планар чӀехи я, заз ихьтин, заз анал прямой эфир тухудайла лугьузва инсанри, на гаф хиве кьазва, хиве кьур кӀвалахар авунвач. За квез ваъ гаф лугьун, чна хиве кьур 90% авур, хиве кьур кӀвалахар чна вири кьилиз акъуда. Хиве кьур кӀвалахри. Эхь, жезва ахьтин багьнаяр, чалай аслу тушир, чун ягъалмиш жезва, чун инсанар я. Гьавиляй чна сад-садаз куьмек гана, чаз маса ихьтин фикир ам авач, сад-садаз куьмек гана и кӀвалахар ийин. Кьилди и дерди-балайрикай рахайла, инал лагьай, Алидхуьруьн. ГьакӀ анал, за чидайвалди ибуру амида, чӀутхварин патахъай. Гьанал чна Алидхуьруьн школадин вилик галай рехъ элкъвена. За чидайвалди има хийирдин кӀвалах я, чаз четин чка я. Гьам дуьз я, чӀутхварар абуруз килигна кӀан, и патахъайни авуна кӀан, атӀа патахъайни авуна кӀан. Гьам са дуьз къайдадиз гъана кӀан, за чидайвалди кӀвалах куьне ийида. Чна сметаяр вири гьазурнавайди я, са патай тухуз жезва. АтӀа патай тухвана кӀан. Ина вич тала Кьурагь патаз фидай рекье, эрчӀи патай лотокар авуна, хкудна, атӀа вацӀухъди авуна кӀан. АтӀанал абур алахъ тийидайвал, гьа кӀвалахризни килиг школадин пипӀе алай чка. Школадин вилик галай чкани мукьварал ам ахъайдайди мектеб. Гьанани къайда тун хъия, гьа чкаярни михьи я. Гьа и жигьетдайни зун чи гъавурда кьун кӀан, юлдашар, школайрин территорияр кьамир, Аллагьди квез гудач, чин гудач квез. Куьчеяр кьамир, школаяр, абур вакъфдин чкаяр я, абур кьамир, юлдашар. Аллагьдикай кичӀе хьухь. Ам рехъ ам куь туш, ам гьукуматдин чка я. Чун мажбурмир куь заборар чукӀуриз, квез ихьтин зиян гуз, чун мажбур жезва. Судриз ганвал са мус, са шумуд ихьтин туьквен чукӀурнава. Ахпа къвезва чи патав, де за 400 агъзурна пул гайиди я. Зун пул ахцаз зун кесиб я. Ну, хабар кьазва, ма, инсан я. Вучиз куьне къачунва школа, рикӀин анал 1 метр туьквен, 1 метр рехъ. Ихтияр авай туш, гьам архитектордиз ихтияр гайитӀа, пака архитектордиз устадзава. Уголовное дело, превышение полномочий. Я главадиз ихтияр авай туш, тоже превышение полномочий, уголовное дело. Ну, гьикӀ ятӀани гъавурда кьазвач, ну, са къайдада авуна кӀанда. Бес за ийидач лугьуз. Килиг ман, 30 процент Кьасумхуьрел алай туьквенри кӀвалахзавайбур туш. ГьакӀ авайбур. Им дуьз туш кьван. Туьквен эцигна, эцигна. КӀвалахна кӀанда. Кировский канал, гидай цин патахъай, и патахъай за квез лугьун. Федеральный проект 21 лагьай йисан и реконструкция кваз 127 миллионов рублей. ЦӀи абуру проект ийизва, полностью лотокра тазватӀани къвезвай Кировский канал, гьа гидай цин абур, и Кировский каналдикай рахаз кьунва, гьамани квез чир хьун лазим я. Сеидрин яд патахъай, клубдин патахъай, борцовский ам кӀанзаватӀа, куь фикирар, меслятар чалай агакьар. Яни вири абурукай рахадач, гьа зирзибилдин патахъай, полигон. ЦӀай яна. Чна арадиз гъун патал, гила куь дуьз гъавурда яхъ ман. Саки миллион манат пул кӀанзава чаз. Гьана дуьзвал тун патал. Зирзибил кӀватӀун патал, гьам къучудун патал. Чаз ахьтин пул авач, миллион манатдихъ чавай гьич тахьайтӀа са куьчеда къирни цана, цин абурни дегишариз. Зиян гуз жезва. Авач ахьтин пулар. Шукурал, анал Рачалсдин техника гъана цӀай хкудна. Ну, гьамиша икӀ жедай туш кьван. Гьам чна авунвай туш полигон. Полигон чун жедалди алаз 20-30 йис ама полигон алаз. Ну, а полигонда мусоросортировочный ам жеда, сортировка ийидай чка. Гьам исятда чарар гьазурзава. Гьа чарар гьазуризни, чилин документ гьазуризни фад жезвач, чаз кӀанзни кӀанзни. Абуру я цӀи, я къведай йисуз мусоросортировка ийида, амма чар, картон, кӀарас, строительный материал, гьахьтин ам жеда, ана ахьтин кудай кӀвалахар жедач. Адакай хъсан ахьтин ам жеда. Са тӀимил кьван сабур авун тӀалабда. Ша чнани, куь гьанал яшамишзавай инсан я, заз чизва куь фад къарагъзавайди. Фена килигна, кӀвалахар ийизвай кас аваз хьайитӀа, анал чавай охранани йифиз эциг жезвач, вучиз лагьайтӀа баябан чка я, касни авай туш, атана жанавурарни чакъалар авай девирар я. КичӀенизва инсанди са кӀвалах хьайитӀа, жаваб ни гузвай? Муькуь патахъай муьгъни чаз ремонт ийиз кӀанзава, юлдашар, гьакӀ ина чна тапшурмишнавайди советдиз, гьакӀан ремонт ва вичин капитальный. Вучиз лагьайтӀа 29 лагьай йисуз ахканвайди халкьдин муьгъ, има чи райондин ам я, символ. Хъсандиз ремонт авуна, гьадан вичин куьгьневал хвена, хъсан освещение авуна. Гьам са тӀимил кьван гьяркьуь авуна, инсанриз фидай чкаяр ам жедайвал винелай. Гьанал къир ляна, вири абур ляна. Чун цӀи агакьайтӀа, за исятда лугьудач, мумкин я агакь тавун. Вучиз лагьайтӀа са документар ийиз, январдилай гатӀунвайди я, гьа арзайрин муькуьнра атӀана жезва, ам ни балансда ава, адаз дуьз къимет гун. Ина ихьтин экспертное заключение гудай специалистар Дагъустанда авач, Волгограддай чна эверзава абуруз. Гьадан вичин гьал тайинарун патал, кӀаник квай абур вацӀу тухванвани, ци тухванвани. Вучиз лагьайтӀа шумуд йис я инал, саки 100 йисалай, 100 йисалай агакьзава муьгъ эциг. Гьахьтин кӀвалахни ийиз кӀанзава чаз куь чир хьун патал. Рекьерин асфальтдин патахъай. Юлдашар, куь чи патав къвезва, куьне лугьузва, асфальтировать кӀанда, и куьче авуна кӀанда, тӀа куьче авуна кӀанда. Сад лагьайди къир цаз хьайитӀа, эвелни-эвел адан кӀаникай физвай коммуникацияр дегишарна кӀанда. Икьван гагьди са бязи чкайра чавай хьанвач, гзаф чкайра чавай хьанвач, им чи ягъалмишвал я, хиве кьуна кӀанда кӀвалах. Кьвед лагьайди, чна конкурс малумар, благоустроенная улица. Ина чун вири инал ацукьнавай гьар са мягьледа яшамишзавай инсан. Конкурсда иштиракзавач, юлдашар. Иштиракнавайди шаз кьуд хуьр, кьуд ама куьче я. Кьвед Агъа СтӀал Къазмайрал, сад Сардархуьр, сад Кьулан СтӀал. Ибуру чпивай жедай кӀвалахар авуна, газдин турбайриз шир яна, зелёнка къачуна. Зелёнка авачиз асфальт, къир ам жедач. Къир цун патал адаз правоустанавливающий документ кӀанда, куьчедиз, шагьадатнама кӀанда. Ам незаконно жезва. Чпин патай анал чӀутхварар кутунва. Ахпа и кьунвай чкаяр кьулухъ авунва. Варар са къайдада авунва, вилик цазвай чкайра гьар сада вичивай жедай цуьк, роза, сирень, муькуь матӀан цанва. Гьелбетда, и кӀвалахар инсанри авурла чунни гьа конкурсдин кьилин макьсад гьам я. ГьакӀ авун. Иштирак ман, буюр, куьне, бес Кьасумхуьр икьван куьчейра авай чкайра са мягьледини ганвач конкурсдиз вичин заявка. Куьнени иштирак ая. Ва подписар хчӀална чал гун туш, гьана вичин шартӀар ава, вуч авуна кӀанзаватӀа куьне. Газдин турбайриз санал гила куьне ийидани, службайри ийидани, яни хуьре чӀехиди хьана кӀанда, эвелни-эвел, куьчеда чӀехиди хьана кӀанда, ида жаваб гудайла хьана кӀанда, хуьруьн жемятдин, мягьледин жемятдин гаф-чӀал сад хьана кӀанда. Жемятди чпел вуч къачузва, чна чал вуч къачузва. Самообложение лугьудай кӀвалах авай, налог. Не куьне Алидхуьруьн, анал сурарин адаз пул кӀватӀнавани, кӀватӀна. Администрациядин кӀвалахдихъ галаз алакъалу туш, кьван шукур Аллагьдиз, алакъалу туш. Гьа им самообложение. За чидайвал сураризни куьне куьмек гузвайди, чпин инсанрилай кӀватӀзавай месэлайрилай гъейри, куьнени куьмек гузвайди, заз и кӀвалах чизва. Ну, им са къайдада авуна, авуна кӀанда. Гьанал пӀирин ам къачун чна Сийидрин. Им са Сийидрин хуьруьн жемятди гузвай туш, им саки масабуруни гузвай. Им квез гьуьрмет яз, хуьруьз, пӀириз, пӀирез гьуьрмет яз ийизвай кӀвалахар. Са килиг ман, ну, тротуарни хьанва, рекьерни гегьеншарнава. Исятда абуру чаз гаф ганва чпи, садик эцигдай, аялрин бахча эцигдай, чилни жагъурда лагьана. Сийидрин хуьре. КӀанзни дакӀанз, им виринра жедайди садикар. Исятда тахьайтӀа къведай йисуз, а паталай йисуз жедайди. Месела, пуд школани кьве садик гъиле ава районда. Ихьтин месэлайрин эхиримжи 20-30 йисуз хьайи туш. Ибур зарафатдин кӀвалахар туш, ибур саки миллиарддал агакьна пулар я. Амай чкайрани жедайди, квез акуна Эминхуьруьн школа эцигнава, исятда Цумурин, Алидхуьруьн, гьар йисуз икӀ фидайди кӀвалахар. Гьавиляй ихьтин наразивилер, чӀурувилер, чӀуру фикирар, чӀуру абур акъудна, санал кӀвалахин. Инал мад за ам ийидач, инал эцигнавай чи агьалийрин, инал Сийидрин, КӀахцугърин, Алидхуьруьн жемятди эцигнавай вири месэлаяр протоколда хьана кӀанда, Далгат Султанович. И гьялнавай, гьял тавунвай месэлайриз талукь исятда куьтягьзава, дорожный картаяр авуна кӀанда. Ахпа чна къведай йисуз, инал гьакӀ хьана кӀандай тир, къведай йисуз куьне вуч гаф ганвай халкьдин вилик, гьа месэлаяр вуч гьялда, гьялнавач, эвелни-эвел гьадалай гатӀунна. ГьакӀ хьана. Санлай зи фикирни гьам я, кӀвалахдиз къимет гун, кӀвалах ийизвай идаради, Кьасумхуьруьн тешкилатди, дерди-балаяр тӀимил туш. Ну, чна санал куьмек гуда. Чнани чи къаюмвилик квайди Кьасумхуьруьн тешкилат, чнани куьмек гуда. Критикадикай хъел атана кӀандач. Инал Саид Мусиновича къалурнавай месэлаяр дуьзбур я, абур гьялна кӀанда. Сагърай, мад вач. Чухсагъул, Нагман Шамсудинович, чи заседаниедиз иштирак авур, чи кӀвалахдиз къимет гунай. Куьне инал лагьай вири гъалатӀриз ва меслятриз чна дериндай фикир гуда. Чна чи кӀвалахдал хъсан патахъ дегишвилер. Инал къе къимет заседание кӀвалах акьалтӀарзава. Чухсагъул, чан сагърай.